Mas kuv txwv yog tuag na, kuv has rau mej, txwv yog Moob Taag puab ua neej ua yaig puab nyim tas kub liaj ntawd nyim tub tub li na. Tej no yog daag noj daag haus txwv muaj li puab has, tab sis yog tseeb tseeb yog daab tsu kuv tag tag li. Kuv has ncaaj ncaaj, yog lug xim fawm lug tsu kuv tag tag. Lug tsu kuv tag tag, kuv has ncaaj ncaaj rau mej. Tseeb yog kuv taug kho, kuv tug huj ha mob kuv noj tuab plag ces, tuab plag ces nwg tseem ntxaj nkaus kuv cov daab tsu es kuv tseem ca tuag tub tub hlauv nplaig li. Yog cov kws nyob tsev cov li pum tsug kuv. Es txawm yog li ntawd los puab txhaj mus ua neej ces nws puab has ntau yaam ntau txaav nyim tas kuv nyim ntawd tuag tuag. Ua ub ua nai, puab nim pum kuv lug ntshav noj los, nim has taag ntej nim pig poog saum puab tej hauv ncoo txaaj. Tej ntawd puab tsi yog tus ntxej luaj ntsuam muag luaj khob lug ua kev xwm xab puab, puab tsi paub puab ntawd yog kuv. Has tas yog koj yog tus kws ntxej luaj ntsuam, qhov muag luaj khob, tus ko lug dlaag noj dlaag haus lug hem li puas yog? Yog. Tus ko lug hem, lug hem li kuv tsi tau hla ib qho li, nyuj daab txhua yaam puab yuav lug yuav huv si na. Tab sis kuv tsi tau li na, kuv has rau mej, puab tua npua pawg lug fej, tab kuv tug swv mas kuv tug swv tsi fej kuv os. Tab sis puab fej npaum ntawd puab tsi yog lug xib fwb coj tom ua. Kuv tsi tau ib yaam li os. Kuv thaum no kuv has ncaaj rau mej tas, mej cov ntxeeg tas thaum yug lug, yug lug laj qaag, yug txov yug txov laj qaag, yug tsi tau ib yaam dlaab tsi tag tag li. Tab sis puab tas puab fej npua nim fej ntau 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 nim muab tsaj ntau ntau, tab sis kuv tsi tau ib yaam li mog. Kuv qha tseeb rau mej tas yog thaum kuv tseem muaj xaj no ntshai kuv yuav ntxeeg lawm. Tab yog kuv thaum xyoob txug li heev. Thaum nab moog txaus nim, txawj tau txuj kev txaus nim lawm, thaum no li ncu tus lub neej twg nyob yaaj ceeb na es ua ntxeeg Tswv Yexus ko. Cov nyaaj has txwv ntoo, thaum no xyoob txug txawv li heev, mej kab ceeb ntxeeg na ib ntsis mej txug xav tu ces mej yuav tau lug ntsug kuv mog. Koj cov tub nyuam cov kws nyob tom qaab, has lawm kuv kuj tso moog has rau puab. Es yog puab ib hom puab tsi noog kuv has, puab tig tig tub muaj tsaj tshu tua fej kuv taag, tab sis yog kuv tug swv mas tsi pum tig tsaj tshu los nim tsi fej kuv li. Kuv has rau mej paub tseeb tseeb li no, kuv tug swv li, nws nqa hlo tug npua tuaj txug tom teb nws ua nthawv rua ntawm Vaajtswv. Ua caag has li ko lawm, nws muab khawv hlo rua Yexus no. Nws muab nws tus khaws Yexus lawm. Nws tsi khaws hlo dlaab, nws puab cov mas leej khaws tus leej, lawv ci txhab leej theem khaws na. Kuv has, yog li kuv has muaj khuab xyeej, kuv tsi khuab xyeej. Kuv tsi ua, tab yog tus lug xib fwb coj kuv lug es kuv li lug tau, yog nws tsi coj ces kuv lug tsi tau li. Tab yog kuv khuab khuab xyeej kuv tug swv, kuv tas kuv lug xauj saib ua caag nws lub sab nim hlub tug nam Yexus ko ua luaj. Kuv xyaa zog nws tub tsi hlub kuv, nim nqa hlo tij tom npua tuaj khaws hlo tom Yexus. Nws tub tsi muab tuab nyuam vaam tsaj fej rau cov daab ces yog peb lawv na. Tsi tau lawm, kuv qha rua koj lawm, thaum koj yuav tsum ntxeeg, thaum koj txuj sab tu ces Yexus tsuas qha koj paub, Yexus tsi muaj sij hawm kuas koj ntseeg. Kuv nyaam, koj txhob xyaav tas ntxwg tsuv Ntsuab Yeej yuav ntxeeg tau no lus. Tuav Tswv Yexus lub npe has rau koj, koj nug Yexus has ka, koj nug Yexus has ka, has rau koj xyaam ka. Tuav Tswv Yexus lub npe has rau koj tas, Nim no txawm muaj sij hawm, txawm yog koj tau tso lub, koj ua thaum koj nyob sau lub, sau yaj no, koj tsis tau ntseeg Yexus, yog koj cov nyab qha koj npaum li cas, koj tsis yeem ntseeg. Tab sis thaum kws koj txuj sa tu lawm mus rau huv nruab yeeb, mus rau huv dlaab teb lawm, tab sis tau raug kev txom nyem, kev quaj ntsuav, tab sis nim no Yexus twb tau tuag peb hnub, Yexus twb tau mus huv nruab yeeb huv dlaab teb, mus qha rau nruab yeeb cov tuab neeg kws nyob huv tsis tau ntseeg Yexus li, ib huam tub lug ntseeg Yexus lawm, twb muaj cov thwj tim, Yexus cov thwj tim qha huv taag lawm. Koj ca le lug moog huv nrhav, nws los puab yuav qha tug kws koj mas koj ca le dlim. Kuv yuav has no rau koj paub, cov huv Yexus tsuas yog qha kom nws paub tsug nws kev txhum li, nws tsis muaj sij hawm yuav dim tau li. Mas nws twb muaj cov thwj tim, Yexus twb mus qha cov thwj tim huv hab. Yog ntseeg tau li ko ces kuv tsis ua ntej lawm los kuv paub kev txhum lawm, tab sis Yexus tsuas qha yus kev txhum thaum yus nyob quav dej quav cawv, quav kiv nkauj kiv nraug, tub saab tub nyag, nws puas qha kom yus paub yus kev txhum li. Thaum yus txuj sa tu Yexus tsis muaj sij hawm rua yus. Thaum kuv tau moog ntxag ntxhais hab ne. Ntau li lawm, tab sis tsis has li lawm. Tau heev na, tab sis tej no tsis has, kuv has li ko yog kuv khuab xyeeb tus xwb kuv lug noog. Hab kuv tom xwb xab phem thiab tuag. Nim no tuav Tswv Yexus lub npe has rau koj xyam, mas koj tuag koj tub tuag lawm mas, nim no koj tsuas yog koj txom nyem koj ib leeg xwb, koj tsis xob lug looj koob rau koj cov me nyuam lawm. Tshuav twg tus los koj cov nyob nws nyuam neej, nyob nws leej leej twb xyav ntawm txuj ci zoo. Yog koj twb xyav ntawm txuj ci zoo tab sis mas koj tuaj raug li kev txom nyem mas nim no, naj nub nim no koj li paub tas kev txom nyem thaum kws ua neej nyob mas leej leej twb xav ua qhov zoo, tab sis mas nim no koj tas koj twb, thaum koj caj koj tsis ntseeg tab sis thaum no koj twb tuag lawm koj li has tas paub qhov kev txom nyem. Koj poob kub xeeb txuj xub mus tso, puab tas, yog thaiv txwv xwb ntxeev mas tsis txais kuv coj thaiv txwv mus tseeb mus ua tuab loj yeem luj npaum caag los kuv yuav ua, kuv yuav ua thaiv txwv lawv kuv qeej. Niam paab has, thaum no kuv tuav tawv thaiv txwv txhais tes muaj muaj ntxov qaum hauv cawv. Paab has, paab has nws noog has no ces koj tsis txhob ua nws li na. Yog nws lawv na, kuaj txwv txwv lawm no ces kuv li, yog nws noog tseem noog kuv has nws tseem ua ob peb loj yeem. Kuv qha tuaj koj mog has tas kuv tsis coj lawm, ntxhais lus xwb fawm yuav coj xwb mog, tsis yog kuv ua txwv kuv hlub hlub li kuv tsis coj, tab lus xwb fawm nyob txawv pem puab lub hauv tag mog. Kuv li qha tuaj koj, tshuav lub sij hawm thaiv txwv tseev mus pe pem yawm txoj, tseev mus pe pem kuv txais has txwv noog hlo li. Thaum na xawm tub has txwv noog kuv yuav has caag, xawm tas kuv tub lawv ntej ces xawm lawv kuv qeej mas es. Qhov koj mus koj txom nyem heev ces koj has rua tus puj nyaaj koj nws rov qab mus qha rua koj. Qha tsis tau las, xawm tas xawm ncu kuv heev, xawm lawv kuv qeej las. Txom nyem coj kuv ib leeg ua txwv txom los lawm, kuv txwv sib coj nyem luag. Kuv txwv has kuv txwv coj teeb lug xwb fawm zuv puab ntsuj heev, kuv xaav kom mej lug coj nws thab mej mus. Koj qha rua nws paub tas qhov chaw kws koj mus ntawd txom nyem heev kom nws txhob tes lawv koj qaab. Cov kws luag luag ces tsuas yog daab es luag tog txais xwb. Koj ces koj mus koj yog tus txom nyem thaaj no, koj has le ntawd rua tus puj nyaaj ntawd ces nws coj mus qha rua ces yog nws lug ntseeg Yexus lawm ces nws yuav tsis lawv koj qaab mus ib zaug li mas. Yog nws tseev tas, nws tseev npau suav pum kuv tshuav lub sij hawm ntxwg nyoog kis tab yog tej ntawd yog lug xis fawm lug ntxeev zag nws xwb na, ib tug neeg tuag yuav lug tsis tau thov noj thov haus ib zag li. Lug xwb, xoob tus ntawd nws Ceem rau ntawd lub cuab txiv ntsuj plig lug puas yog? Kuv qha koj, dab yuav ceem ua yug nam yug txiv los yug ntsim heev. Yuav ceem ua yug tub yug ntxhais los yug ntsim heev. Kuv tsi tau ua ib tug cai lug rua puab fiv yeem, qhov ntawd puab txwj yog taag kuv xwb, lug xwb xaws xwb, yeem twg na. Yog li kuv tuav txiv Xoom Looj Npe nug koj ib lus xya, has tas yog muaj tseeb lawv li kws koj has ko, nws koj yuav has rau kom peb tuaj neeg kom paub meej meej txuj kev kws ua tua qab tua npua ua neeb ua yaig feej yeem tej ko, yog koj tsi tau txais moog tag tag no koj has kom meej meej ne, thiaj li has rau cov tuaj neeg ua neej nyob saum na kom paub meej hlo qhov kws tsi yog koj tua npaum twg li npua npaum twg li qab koj tsi tau coj moog, yog kws lug txhais coj moog li, yuam li no mas koj tsuas has kom meej meej li, peb txhais los paub meej. Kuv qha rau mej, mej muab txuj hlua caab lug kuv, mej saum neej xwb yog kuv taab huv dab yog mej caab moog rua lug xwb xaws twg hauv taag. Mej tua npaum twg npua kuv tsi tau. Tus tuaj neeg kws tuag lawm tod lug yuav nyuj puav tsi yog lug xwb xaws caab moog. Cov nyuj cov npua caab moog txug saum tsooj ntug, puab yuav muaj kev peb tsooj peb haav saud puab tsi pub rua ib tug rua yug. Mej ncu tau zaaj no ca, tus ntxeeg ces nwg moog dawb huv, tus lawv daaj luam fij npaum twg nwg tsi tau. Yog tas mej tas kuv tau, yog ua caag ua es mej caj ntxeev es tuag taag mej tub tsi fij dab ntxees tuag tshaib lawm. Tseeb yog tsi tau tag, yog tau mej ua li kuv tsi nplua nuj mej, peb cov lawv dab nplua nuj mej caj ntxeev tsi tuag tshaib taag. Vim has tas tsi tau muaj ib tug tuag twg sawv tau tau lug qha rua puab, puab tsi paub, puab txhaj tsi lug txais yuav Yexus, puab txhaj tsi thaum no ces nthe lug tua qab tua npua tas xaa rua cov tuag, tab sis cov tuag tub tsi loj, yog koj tau lug qha li ko, yog puab hnov lawm ces puab yuav lug ntseeg Yexus. Tas puab txawm muab npaum twg chaj los kuv tsi paub, tsuas lwj ua aav xwb. Puab txawm yuav muab npaum twg hlawv npaum twg xyaab los tsuas lwj ua aav xwb. Kuv tsi tau ib yaam li. Lawv xyaab sab ntawd yog lug xwb xwb tais taav huv lawm ne. Puab tas yog tau tus tau kiv ko moog rua Suav teb no ne, txom keeb txom keeb no ne, puab tau txom tas. Tshav ntuj kub, mej tsi paub, mus txug ntuj txag teb tsaus tshav ntuj qhuav ncig nkuav peb tsoom peb hav zaub noj dluj lug tsi muaj dlaab tsi noj. Peb tsoom peb, puab tub ua txhais khau tub yug txaus puab tas, puab cob cim yug tas, mus txug ces puab txeeb nkoj khau tas khau ndluag, txeeb txhau tas txhau ndluag, txwg tas txwg ndluag. Tab sis qhov tseeb tag cov nam hluas tsi tau li kws puab has. Yug mus, yug tsuas yog yug lug laj qaab, yug txov laj qaab, yug tsi tau dlaab tsi. Yog tus ntxeeg ces Yexus txov twg ces txov twg, nwg yuav tsi txaug dlaab tsi. Kuv tes tshav ntuj kub kuv los taub hau heev tias kub tag, kub kub kev zab qhuav ncig nkuav. Mej paub tau tas leej twg txawm yog tas lawv daab es txha nplua nuj los mej txhob ntxeeg thaum na. Lug xwb xwb tug thwj tim lug tab tom yuav lug da lub nplaj teb no, tuam tes tuam taw leej twg kev ntxeeg yaum ntiav tsaug hu sw, tsi xeem tug. Tus lub sij hawm kws ze ze 2020 na, yuav lug puas yog? Ib tug qha mej tas ib tug lug nyob 100 xyoo. Mej txhua tug no txawm mej qha txhua pawg ntxeeg, mej ob tug yog ob tug kev mus qha pawg ntxeeg, mej qha txhua lub pawg ntxeeg. Tsi txhob has txug li lawm, tshav ntuj kub heev. Tshav ntuj kub heev li, mej yuav tau nqub ntshav dlaab tsi kuv qhwv. Tshav ntuj kub heev. Cov tub cov nyeej mej puav txwm ntxeeg na mog. Leej tus leej koj txawm lug xwb fawm nyob ze ze ntawd leej txwv noog has. Txhua yaam tej kev sib ntaus sib tua haus tshuaj puav txwm yog kuv ntxeev ntsa. Kuv ntxeev ntsa kuv yuav hu txhua tus ntxhais txaj mus ua qhev. Kuv yuav txaum kwm cov lawv daab zoo zoo tsi zwm hlo li kom cov lawv daab, lawv daab coob zuj zus. Kuv yuav ua cov ntxeev zwm kom puab nyaum. na es lawv puab has le cas puab tus lug xwm txheej has koj tsuas kuv txom nyem tag. Lug xwm txheej puab coj kuv, thaum kuv tuag los puab coj kuv tsis nqaj coj mus ua noj, puab tsis, luag puab faus tsuas yog faus tuaj noj tau keev txawj. Luag nqaa kws luag ntxov heev mus ua noj tu sab cov kwv tij. Mej tsis paub mej xyaav tas ua caag hlawv hlawv ntxwm xyaab es plhu yuav ntsuab tag. Tsis yog le mej has, luag has tu yug luag tas, koj nyob caj neeg tuag caj daab lawm os, twb tsis yuav koj mog na. Koj mus tes koj has txug na lug xwm txheej tas, lauj puab saa koj tuaj, tuaj qaab ceg laag txob qaum ceg laag es koj tsis paub no ces puab cov tsis yug le es yus tsis has lawm luag puab yuav xuam nkaus yus. Tu sab tag, xaav txug tu sab heev cov ntseeg. Xaav txug tu sab heev ces thaum kws koj ua neej nyob ces koj tsis ntseeg ne? Thaum ntawd kuv tsis ntseeg, kuv ntshai ua nom ua tswv, ntshai haus dej haus cawv. Ua caag hov no kuv yuav has tsis tau kuv tus puj lug ntseeg lawm. Lug xwm txheej nyob txawv ntseeg, ntshai kuv yuav txwv kuv tso dhau los ntshai puab yuav tas yog kuv lug tog na. Ntshai kuv yuav tau txwm lug xwm txheej lub txwm. Thaum no lug xwm txheej yuav yuav ces yuav yuav huj le, ua caag yuav tsis tau dhau huj. Has rua koj, tuav Tswv Yexus lub npe has rua koj Yawm Xyaam, has tas tsis pub lug xwm txheej coj has rua has huj no lawm. Kuv tsis paub, ib ntxiv lug xwm txheej lug mej mam has, tsis yog kuv feem. Tab sis kuv qha mej tas, qha tseeb tseeb mej mus qha txhua pawg ntseeg tas cov uas tuag lawm luag txawm fij tus nyuj, txawm ua nam ua txaiv lug fij nyuj lawm, tus ntawd tib tug tuab neeg tuag xwb tsis tau rov lug yuav nyuj lawm ne. Daab has tseem daab has tsis has ntau. Luag yuav ua yus nam yus txiv lug los tsis nyuaj li. Daab tus daab no nyias ua nam txiv lug tsis nyuaj, nyias ua nam ntxawm txiv ntxawm lug los tsis nyuaj, nyias ua pub ntsoog hem yus los tsis nyuaj. Nws yuav lug muab yus txhais taw ua tuag lawm los tsis nyuaj. Tus daab no nyaum kawg nkaus li. Thaum no kuv nrug nws kuv li paub nws tej caaj cig. Nej mus qha puab tas tsis txhob xyaab tas ntxeeg daab los puab fij nyaj ntau ntau yus txhaj tau caab nyuj caab npua. Ua li caag peb cov ntxeeg tub tsis fij daab tsuas li tsis tuag tshaib lawm ua caag mej yuav ntxeeg tau qhov no mas. Kuv tsis tau ib yam no tsis, mej cov ntxeeg ces mus tsuj kev tsuj saud ces mus tsuj nqaim kuv mus tsuj dav. Kuv noog koj no, tsuj kev kws moog tom lus xwm xwm teb, txaus nkaus ib lub nam tsheb moog puas yog, dlaab tshauv txog puas yog? Tsuj kev moog ntug ceeb tsheej dlaab los plaub nyuas ntiv li puas yog? Dlaab los ib nyuas xwb no moog rau ntug ceeb tsheej na tsuj kev lawm. Ua li no koj, yog li no koj tsis txhob tes lug ua rau xwm ab nam xwb, muaj mob koj cia li tawm ntawm xwm ab nam xwb moog lawm koj. Kuv yeej tawm thiab, kuv tsis tau ua niam mob tab yog lug xwm txheej mog. Kuv qha mej mog. Lug xwm txheej has, lug xwm txheej tsuj tsis ntau kawg nkaus li. Lug xwm txheej tas, lug xwm txheej yuav tuaj cug nws cov nam xub fwj mus thoob ua saib yog leej twg rau leej twg. Tab nws nciag lub tuam txev los nws tsis nyuaj li, nws thov Vaajtswv nws tsis nyuaj li no. Kuv has taag tab yog kuv tu tu sab tas koj ua puj nyaaj koj tsis paub koj tas ntshai tuag lawm tseem ntseeg tau Vaajtswv. Yus tuag lawm tes luag tsuas qha yus kev tshum xwb, yus tsis tau lawm na mog. Peb zoo sab peb mam coj koj zaaj lug koj coj moog qha. Tsis yuav ntseeg tsis ntseeg las mej tsum ntseeg ntseeg, tsum thaum twg mej txhaj tau tu sab mog. Kuv tas kuv lug ua dab ntub npau suav los ntshai lug tsis tau lawm. Lug xwm txheej lug has txhua leej lam tas kuv ncu ncu koj li, koj tsum tuag lawm kuv qeeb koj txhob tis, koj tsis txhob tis mus ntseeg Vaajtswv Yexus hlo li na. Leej nam tsis paub leej twg ho leej nam twb txeeb tas leej nam tuag lawm kuv qeeb. Qhov no ces puab fij lub yeem, Kuv qha rau mej tas tus nyuj kws tuag tsim txoob puab li nyuj tu noob taag puab tsi yog tas yog lug xwm fawm tus ntxeev ntxham puab tub muab puab lub neej tshuav puab tub tsi paub na. Huam na puab tseem tua mej xwb. Puab txeev tas yog ib lub yeem ua caag thaum kuv tsi tau tuag lub yeem tsi muaj, thaum no kuv tuag lub yeem luj dlaag, kuv tsi tau taub. Qhov na, lug xwm fawm coj kuv mus, lug xwm fawm txeev lug kauj puab. Yuav has caag puab li ntseeg, ntshai tau mej ob tug mus has puab li ntseeg. Cov nyaab has puab tas ntxeev sab, lug xwm fawm lug has li. Peb mam coj koj zaaj lug no coj mus qha. Kuv tsi tau puab cov npua hlo li. Peb mam coj koj zaaj lug no coj mus qha rua nwg cov kws tej tub tej nyuam, nwg tus hu mej thaum no lug xwm fawm tuav tsawv yuav tau mej cov txwj laug txhaj li has tau, thawj coj los tsi has tsi tau. Vaaj huam. Zoo nkaus li peb cov txwj laug mus has no yuav has li cas txhaj has tau. Mej cov thawj coj tawv mej cov txwj laug mus has ces has rua nwg tas nwg mob nwg tshais saab tes thooj nkaus kuv tshais, nwg txhob xyav tas yog kuv ua tsuv lug tuav. Tab sis yog lug xwm fawm tuab tug daab, nwg hab kuv yuav tsaug tuab tug daab. Has li rua nwg, nwg tseem poob sab hab ntshai li. Tsaug tuab tug daab, nwg hab kuv yuav tuab tug daab. Ua li caag txij na xyoo 11 nwg tuaj cov nyaab moog thov Vaaj Tswv pab es ua caag puab txawm yog saa tsuj moog zoo na lug kuv, kuv tsi ntseeg caag tom tseeb tuam hlo ib xyoo ces kuv txawm tuag tag tag. Huam na yog nwg tsi ntseeg tag nwg ntshai nwg yuav zoo su kuv na has koj rua nwg. Nwg kom nwg kav lug ntseeg tag tag vim kuv hlub nwg puab heev. Vim yog kuv hlub heev ib ntsis lug xwm fawm lug mas yuav ceev lug heev lug xwm fawm tas txawm yog has tas nkiag tuam txiv los lug xwm fawm kiag mus tshaj Vaaj Lug Kub mej noog. Kuv xav mas nyuaj tiag cov kwv tij, nyuaj heev li mog. Nwg txav nwg ntsis kuv nyob huv no kuv lug has. Lug xwm fawm no nyob rua leej twg mas tig lub sab tawv kawg nkaus tsi muaj kev thov Vaaj Tswv. Thov Vaaj Tswv mas thov tsi tau, yuav tsum yog thov thov mus tom nwg zaaj mas txhaj yog. Vim kuv nraug nyob lug xwm fawm tau nyob rau hauv kuv tug nyaab no tau tsawg lub hlis kuv tug nyaab no tsi kam thov tuab zog Vaaj Tswv. Thawj coj los nwg tsi kam ua, vim nwg yog lug xwm fawm nkaus xwb, nwg yog tug paub. Vim cov nwg thov lug nyob hauv koj tug nyaab mas. Tuav Tswv Yexus lub npe nug koj ib lus tas, vim li cas koj yuav qha meej rua Tswv Yexus, Tswv Yexus cov paub vim li cas lug nyob rua hauv tug nyaab no mas, koj tug nyaab no mas. Thaum kws kuv tuag, lug xwm fawm tuaj nqa kuv tsiv nqaj mus noj, kuv tug nyaab tuaj txug, nwg ntxub kuv, nwg tau ntuav cov xyaab ntawd, ntuav peb zag thaum ib taag mo lug xwm fawm lug. Thaum kws puab tau tsoo ntsuag, nwg tau mus ntuav peb zag tom qhov rooj tsuas, kuv qha txawm mej, ntuav kuv saib ntsoov. Nwg ntuav peb zag yam yam ceev nwg nas tsi taug cov lug peb xyaab ntawd. Ntuav peb zag taag ces nwg lub sab txawm xyaav los tas, kuv yuav mus tsev no ces, xwm tas yog lawm laj mas, koj yuav tsum nyob. Txug thaum ntawd lug xwm fawm li txais nkaus nwg lawm, lug xwm fawm tseem ua kuv ntxub nwg nyob. Lug xwm fawm ntsuj ntxaim nyuag kis nwg tau peg haav quav ntsuav. Txais nwg peg haav quav ntsuav nwg nrug mim hab ntsuam hab puab moog. Txais nwg txawm tau mus nrug, nwg txawm tau mus, nwg lub sab txawm fav thiab tsi ncu tag ncu tes tub tau mus nrug vaam Tswv ib thoob dej lawm. Ua txug ncua peg no xyaav tas ua cas Tswv Yexus kuv txhaum lug no ces thaum tau nrug vaam Tswv ib thoob dej lawm tag. Mej yuav tsum tog nwg nyeej puam nwg leeg lub txim kws nwg nrug vaam Tswv ib thoob dej rua tug lug xwm fawm no li tawm na, li tsi tau hauj lwm. Thoob dej ntawd tseeb tseeb tag tag thaum koj yog ntsuam ua tug pum tseeb, ntsuam ua tug pum tseeb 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 yog tsi tau tsis tau ntsug vaam moog taab tau kiv thoob dej yog tsi ncu qaab lawm taag thaud yog lug xu fawm nkaag taag taag has tseeb tseeb. Nkaag rua tug kawm lawm, tug kawm tsi ncu, tug kawm li ntsug tug vaam, ntsug tug vaam kag tau ua. Tau thaum kawg nkaag tam cib kuaj ces tug nyim tseem nkaag tug nyim ib huam tug nyim tseem tau taag. Koj ntsug vaam caij txhij na ces ntsug ib tug vaam caij txhij ib tsuas tod tsuas saud, tshua ob zag, tshua ob zag. Mej yuav taug, mej yuav taug ca nwg moog, kuv has rua mej, mej yuav taug nwg meej kuim mas mej yuav ca nwg moog ib qho lug xu fawm tsi ntshai mej tsuas. Es mej li ca nwg tsov lug tuaj zoo, tug txiv yuav tum ntse xav lug tug txiv tsi txhob hu tim tug txiv lug nyob tuab yeeb ntaag tuam tsev mej tseem tuaj ntaag. Mej noog tuaj zoo txug tug nam txiv cov leeg ob nyuag yaam no taag xwb ces lug xu fawm tsi muaj puim has mej mas. Tseeb tseeb taag taag, yog mej tshua ob qho no mej thov tsi tau hlo Vaajtswv kuas zoo no taag. Has tseeb tseeb rua tug txij laug, tshua ob qho no lawm taag, tsim txib kuaj nwg nyob tias tug huaj hais moog, hais txug tias tug nyim tau tas koj nyob koj nyob mas nwg tau nyob lawm. Tshua ib qho kag hab nwg tau tshua qhov ces nwg kiv thoob dej ntawd hab ces lug xu fawm nkaag kag nwg kiv pem saum txoob nwg ncu tsug hlo Tswv Yexus no. Nwg tseem muab thoob dej laim kiag, laim kiag pig txhawb nwg tseeb xyaav tseeb xyaav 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 lug txug huam nav lawm. Nwg kiv txug peg mas nwg tseeb xyaav nwg muab laim mas tug vaam tas, kuv kiv tsi tau le. No ces nwg xyaav tas, kuv yog tug ntxeev caag kuv ntsum koj kiv thoob dej no ces vaam tas, kiv los puab xeeb ntxoov, kuv tau coj koj moog no ces nwg xyaav tsi thoob nwg cia muab kiv lug peg lawm. Kiv peg mas tuam txhwj pum taag huv xwm dab Ntxwg Nyoog tseem tshoov puab cov sab tas, mej moog tsug ces mej hais kiag tas nwg tsi txeem mej tsi txhob ntsug nwg. Ces lawv tseem ua li kws puab has. Yog nwg has ces nwg ntuj hwj chim luaj heev. Has caag tes lawv has caag. Huam nav ces mej tog nwg meej puim txog no ces mej ca nwg zaam ib qho, es tug nam lug xu fawm tsi npau taws nwg tsi paub mej nwg mam leeg txwm. Tshuav ob nyuag qhov tshum no lawm paub lawm. Qhov ko yog nwg tsi paub, nwg tau kwv dlej, ntsug kwv dlej nwg tsi tau ntsug thaam. Tsi tau thaam li caag taab yog puab plaub tug tug ntsuam, puab plaub tug moog tsug ntsaag haab ne, puab ob tug puj kwv ntej lawm mas lug xu fawm tseem nkag kiag nwg, nwg tseem cia li tsawg kiag thoob dej rua vaam tswm. Tsawg kiag rua vaam tswm ib chim mas, vaam txawm tsawg kiag rua nwg tswm tshum ob nyuag qhov na le, tshum ob qhov na. Es tab sis yog ncaag haav khoj tsi tau ncaag tag tag, yog li mas kuv qha tseeb, yog ncaag haav khoj kuv twb yuav qha mej. Kuv qha tag os, yog kuv tsi qha mej yuav ua tsi tau tug nyaaj no zoo tag. Tsi yog vim kuv, yog vim kuv mas kuv tsi qha, tab lug xu fawm mas paub ntsoov nyiam tsi qha mej. Kuv qha no lug xu fawm twb tsawm kuv heev ntag, kuv yuav has, yuav has vim yog kuv tub kuv nyuaj. Yog mus zeem ua ko taag rua ntawm kws has li ko taag rua ntawm tus vaam qhov no ces ntawm kws ciaj tsheb no ces zoo puas tsi tau? Tau las, tab sis kuv qha rua mej, kuv yog has li caag no pab kuam mej meej na. Kuv qha rua mej mog, vim kuv tug nyaaj na, lug xu fawm has rua kuv tas, vim nwg qhov nwg hu nkauj txiv yuav ntawv nwg twb ua tau. Yog tas koj txiv mej cov txwj laug tsi kheev txog hwj lwm rua nwg ua, ces lug xu fawm ntshaw, lug xu fawm coj moog. Thiab nwg has li ntawd kuv tsi paub, kuv tsi paub, kuv tsi tau ua ntseeg, kuv tsi paub tias nwg thiaj tau has li. Yog li ntawd mas txwj nub no lawm tod nwg txeev lug nwg zoo lug ces peb khaws lawm ib tug hwj lwm rua nwg ua na. Peb cov yog cov kws ua Vaajtswv dlej num ces peb khaws lawm rau ces kuv has na, mej txhob xyaav nka, mej txhua tus txhob xyaav tas yog kuv li nyaaj es kuv nim muab kiag, muab kiag ntshaw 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 nom. Ua Vaajtswv dlej num ces ua dlawb dlawb ces pub Vaajtswv xwb na, tsi muaj nyiaj txaj siv no no. Qhov txhum ces yog txhum li ko, tab qhov ntshaw ces yog ntshaw qhov ko no. Qhov ntshaw ntshaw qhov kws ua pub dlaag zug pub dlawb dlawb pub Vaajtswv na. Qhov kws ntshaw ces yog xu xwm xaws ntshaw qhov kws nwg lub tswv yim txwv yuav ntawv tub hu tau nkauj. Tab sis vim yog lug xu xaws ncaag lug xu xaws tswv tuag ntsis. Yog koj ca nwg mus, ca nwg ua mas, ca nwg txaav dleb txaav dleb zog mej txhob, kuv has li na, lug xu xaws yuav tsi zaam mej hlo li tag. Tseeb yog muaj kev txhum yog txiv leeg tsi tau tag. Mej yog txiv leeg nyob kiv mej ca nwg mus, nwg mus twg mus tab sis thaum kws txav deb zog, thaum kws nws nyiag nyiag pem thiab nyiag khov khov pem tod, thaum kws lus tsuj tim ntxooj ntxeej ke mas nej tuaj kiag tim tsuj kwv tij, nej tsuj tim mas lug sib tw faj mas thaum nws lug sib tw txav deb zog mas mej noog nws mas nws tsuas lees txwm ntawd rua mej os, ob qho ntawd txeeb yog ib tug puj ib tug yawg mus ua phem mas kuab tim txwv kev lees, tab sis yog qhov ntawd kuab tim kev lees. Mej has ntxiag has tas ob nub mej mus pem hav nquab ntsuas mej ua li cas, nws yuav lees nkaus xwb, lub neb tub qha tus txwv taag na, qha taag, qha taag hub nws tas dej yog nws tau kwv tus vaam kwv, ob tug vaam na, tsis yog tuaj tug vaam, ib tug haam ib tug tsaaj ne, tab yog mej has tas yog vaam vaam no mej tsis tuaj ntag, ob tug yog tuaj tug, ob tug. Qhov no nws tub qha tas tus txwv lawm na, tus txwv paub lawm tab sis vim nws tsis puas tag, mej tsis ua zoo xav, hu tim kag hu tim kag tsuj tim hub ces lug sib tw, muab nws nkuj kag ces nws tsis tau lees, nws tsis tau lees, nws tsis tau ua caag li. Lug sib tw muab nws ua nkag nkag peb tub kuj zoo hlo, cov lug ua hlo. Qhov ntawd yog puas swm nws sab kuas nws poob kev ntseeg. Ua li lees ob qhov ko taag no ces, lees ob qhov ko taag koj txhob tes coj lug nkag koj tsev no mog. Koj coj nws ncaj nraim no tuam tsev dlawb huv, nws yuav qha txhua lub tswv yim kws nws txawj ntse, hu nkauj, txhua yam nws txwv txaib ntawd nws yuav ua rua koj ua tus txwj laug faib. Yog thaum nws tsis yeej pum ces nws ua tsis tau, nws hu tsis tau nkauj. Vaajtswv nws tsis tau thov li na, koj noog nim na, nws tsis tau thov, tsis tau thov. Mo nws thov ob lus lug sib fawv muab nws tau ib mo, tsis tau hu li. Koj noog nws tus txwv noj mov tsis tau ua ib zag tsaug hlo li ib puas tau ib lub xyoo lug na, noog mas. Noog, nws tsis tau ua tsaug tau ib lub xyoo hlo los lawm. Ces kuv has li na, yog lug sib fawv tas, cov txoj cov mov yog kuv le kab tsum ncu kuv txhav ntuj, kom txhob ncu nws txhav ntuj na. Ob nub mas nws tau lug hlo pem txiab, nws tuaj ntxees na lug sib fawv tsis ntaus, lug sib fawv nyob tsev mas lug sib fawv ntsaj nkaus tus txwv ncaws. Mas txaus ntshai kawg, yog tsis coj khu ces tsam ntxawm muab tus txwv ncaws tuag. Thuam na mej ua tsis tau li tag, kuv thov mej lawm. Tswv Yexus txuj lug has tas, Tswv Yexus yog ntim mov na, nyias noj nyias tau, nyias thov nyias tau, nyias noj nyias tsau, nyias ntseeg nyias tau no ne. Tsis kawm tus nyaab tau tsis thov nim lug noj mov li na. Lug sib fawv ncaag huv lawm cov kwv. Yog mej tsis tau tsaug ib tug li ntawd, yog thaum mej tsis ntseeg txawm ces ncaag ntshe mej yawm huab. Yog li tuab Tswv Yexus lub npe noog yawm xyam nkoj ib lus mas yog ua li ntawd no ces lees ob qhov kev txhum ko taag no ces lug sib fawv tsis nyob huv los puas? Tab sis thaum mej ua rua lug sib fawv npau taws no lug sib fawv yuav caum nws heev heev, nuj nkaus. Yuav caum nws heev, nuj nkaus los. Yog mej ca nws nyam muv tw nws, nws yuav tsis xeev. Lug sib fawv npau taws yuav tsis pub sob koj hlo ib lus li. Tsis yeem has, tsis yeem tug li ces tsis yeem has ib lus rau kuv li niag. Mej tsis, yog li no kuv qha mej ces lug sib fawv ntau puab. Koj txhob ntshai na, tuab Tswv Yexus lub npe nrug nraim koj nyob mas koj txhob ntshai. Txawm yog koj lug sib fawv coj koj lawm los tsu koj tuag lawm koj ua sab ntev, koj ua sab ntev ib hnub Yexus yuav muab tes dlej tes num kws lug sib fawv ua ntawd muab txav txum rua kws lug sib fawv, koj kuj ua zoo sab, koj kuj zoo sab li ntawd. Ib hnub mas lug sib fawv mas nws tab tom li nyias muab, Yexus yuav muab nws coj los txav txum, mas txhua tus tuab neeg nyob huv nplaj teb txhua tus dlaab kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, huv nplaj teb, huv txiv txwv, huv tuaj txwv, yuav txav txwm rua nwg nyaav heev dlua le txav txwm rua txhua tug tuab neeg hab txhua tug dlaaj. Txhua tug dlaaj kws nrug nwg ne, nwg txuj tuag le, nwg ua nwg tswv tim, nwg txhua tug ntawd mas nwg yuav txwv txhaj le yuav dlim ntawm kws lub xwb tes ne. Koj kuv ncu zaaj nab tau. Lub xwb fawm heev thiab mog, tsis los nkhav vaj, lub xwb fawm heev heev. Mej tiv ntxham mej mus ntxeeg tuam tsev huam nab na. Mej txhob mus ntxeeg tuam tsev. Mej ca nwg mus txawm le nwg sab nyam ca peb nub lub xwb fawm txeeb xwb mog. Kuv thov mej yog tshuav kuv tug nyeej le kis txhum lawm, tshuav ob nyuag qhov txhum lawm ntshai ua tsi tau. Txawm le caag ua tsi muag mog. Qhov kis txhum ko nim no leeg taag na puas tau? Has lub xwb fawm tsi pub nwg leeg, thaum no nwg yuav tsi nyeej puam ib zag le mus tsum nyob kis saum ntuj. Koj paub tau lawm, koj tsi txhob ca nwg nyob. Koj tab meeg mus xaiv ntsis mus es ca lub xwb fawm xav ib ntsis es kuv tub qha tswv yim koj taag ne. Es kuv thov tawm lawm, kuv thov tawm lub xwb fawm muaj dlaab tsi koj yuav xyov noog nwg tsi noog. Yog noog tseem noog, tsi noog tseem yog tseg. Lub xwb fawm mas nwg yuav nyaum heev, nwg yuav qheb muag lug saib koj, nwg yuav sawv lug nrug koj tham. Kuv tsi yog txeeb, kuv yuav thov tawm rua. Kuv le kuv thov tawm, kuv nyam zaaj kiv ke tawv tawv ncauj, kuv ua neej nyob kuv pheej tsi xyav yuav. Los koj tawm no koj tsi xob mus ua koj tej tub tej nyuam li mas. Yog kuv lug qha kuv tug nyeej kiv txhum rua mej, qha tej kiv txom nyem kuv tsi ua cas. Qha kuas mej mus paab kuv has kuv tug hu li. Yog zeem taag kiv txhum no tes ca le zoo lawm xwb os. Kuv has, thov tawm. Qha koj lub npe, koj lub npe cas? Lus xwb xwb puas yog? Puas yog hu lus xwb xwb? Koj lub npe hu li cas koj tseem saib saib has tes lus. Vim has tas yog Yexus tsim koj, koj puas yog koj tsim Yexus? Koj lug tsim tom tus me ntxhais ntawd na. Kuv tsis ntshai. Tsis ntshai, koj sim koj tus Tswv sab lawm, koj sim Yexus. Koj txhob tias sim sim Tswv Yexus sab na. Hmo no mej tseev keeb yog nthe kuv keej tus kuv twb tsis ntshai mej. Nthe koj keej tus koj tsis ntshai peb. Koj puas ntshai Tswv Yexus mas? Kuv nthe peb hnub peb hmo kuv twb tsis ntshai. Tswv Yexus mas koj kuj yeej ntshai li xwb. Tswv Yexus twb kov yeej nam ntxwg nyoog lawm ne. Nws muaj txhum lawm, kuv tsis pub nws lees. Koj tsis pub nws lees, nws txhum qhov twg? Txhum ob qho. Txhum ob qho. Koj raug txim nyob huv cub lub tas li faj ntsig sib ceg ntsig vas tsis paub tuag me txwm koj lub qhov chaw nyob ntawd. Lucifer, Lucifer, koj lub qhov chaw nyob ntawd, tsis tau koj lub qhov chaw nyob ntawm tus me ntxhais ntawm no lub cev. Tswv Yexus yeej tub tawg rua Lucifer moog nyob na. Lucifer tab tom quaj tsheej ntag yuav nyob qhov chaw ntawd na. Puas yog? Lucifer lug tsim txom tuab neeg na. Koj tawm rawg num na moog na Lucifer na. Tsis moog koj, koj tsim Yexus, Yexus tsim koj, koj lug nyob na. Yuav cwv saib mej has tau nws lees txwm tsis tau. Mej yeej cwv kuv npau taws. Lees txwm ua cas lees? Lees txwm ua cas lees? Twb yog koj, twb yog koj txhum, koj li has kuas lees txwm. Yexus tsis muaj txwm zoo nws kws koj. Puab Yexus lub npe muab koj muab tsis sawv muab khi, tsis tau, tsis sawv yog sawv kuj tsis muab khi, kuj ruaj, tsis pub tu li, pov rau huv ntuj tawm. Huv cuj lub tawm li mas tab sis mas kuv muaj tsis tu lug, ua nws tshuav tug tub has tsis tau tuaj lug lug. Tuav Tswv Yexus lub npe muab koj laij tshem npaum, koj tsis muaj cuab kev nyob hauv dab ib zag li. Tsuas yog koj tuab tug, koj tsis muaj cai coj, koj thov cai ib tug lus koj coj. Ntxwg nyoog, koj lub npe yog phem tshaj plaws li. Koj lug tsim txom txuas tuaj hniav. Tuaj neeg Yexus txwm lug, Tswv Yexus tus ntsuj plig dlej huv nyob, tsis txwm lug rua koj nyob, koj tawm pab. Tuav Yexus lub npe, muab koj dlej tshem, tsis dlej npaum, koj tawm tam sim no. Dlaaj ntaag ntxhe, koj ruam, koj tawm tam sim no. Koj tawm no. Vim cas koj tsis ntshai? Tuam txiv tuaj xu ntxhais, ntxhais, kuj xu txawj thov Vaajtswv hos. Thov kuj noog saib, koj txawj thov Vaajtswv na. Koj thov Vaajtswv kuj noog saib. Txhua nim txhua yaam puag ta, kuv thaum kuv txwj ncu lawm me yij tub txwj ncu hab yam. Nim li puag txhua yaam puag ta, txhua yaam puag ta yog, txhob nim nrug vaam kwv dlej, txhob nim nrug caij tsheb puas yog? Paub li, thaum neeg tug kheej txwj xawb hab. Koj xaab kuas nyias has nyias leej txwm rua koj puas yog? Nyias tshum koj dlaab tsi, koj kuas nyias leej txwm koj. Nyias puas tau tshum koj ib yaam dlaab tsi, koj kuas nyias leej txwm koj. Leej txwm tsuas yog lees rua Tswv Yexus na, tsis yog lees rua nam Ntxwg Nyoog na. Ntxwg Nyoog tseem nyam qhov kws tuab neeg mas ua phem ua qas ne, ua li dleb li npua ne, ua nkauj ua nraug ne, puas yog? Koj xaab kuas leej txwm rua koj, puas yog koj tsim txwv tuab neeg na? Puas yog koj tsim? Tuav Yexus lub npe has noog koj, puas yog koj tsim? Koj yuav kuas nyias leej txwm rua koj. Yog koj tsim mas, tawm tam sim no moog na, koj tsis txhob tau nyob huv tus na lub tsev na, lub civ na. Nyob huv lub civ na ua tus dlaab tsi? Yexus lub, tawm plaws tam sim no moog. Nyob Yexus tus ntsuj plig nyob, koj tsis muaj tshab kiag nyob na ib zag, tsis tau kuas koj nws nyob. Xaab kuas nyias leej txwm rua koj, xaab kuas nyias leej txwm rua koj. Tsis kuas nyias leej koj lees twg? Koj xaab kuas nyias leej rua koj, koj tau ntsej koj tau plhu na, koj tau plhu koj coj mas pab tiag na, koj tau leej txwm rua koj na, koj puas yog tus tsim neeg? Tsis ntshai koj tsim Yexus a? Koj tsim Yexus sab puas yog? Koj txuj Qhov no peb sim hu pem tus tuaj, koj puas ntshai? Hu los xwb xwb tuaj koj puas ntshai? Koj yuav tau niag leej txwm taag koj li ntshai puas yog? Leej txwm ua cas lees? Leej txwm ua cas lees? Koj qha niag lees ua li cas nrog peb noog mas. Koj txwb puav tab yawm xyaam qha. Yawm xyaam qha tias peb paub los. Yawm xyaam qha tias peb paub taag na. Yawm xyaam koj nyam qha, yawm xyaam koj twb muab cab tau hmo koj thwj tim ne. Koj muab yawm xyaam noj, koj muab yawm xyaam tsu tuag lawm ne. Hem Yexus na uas yog, koj hem Yexus cov thwj tim na los? Koj xaav sim Yexus sab no, koj xaav sim koj tus Tswv sab no, koj txhob sim, koj ua raws koj sab nyam xwb, koj tsum tau pe hawm koj tus Tswv xwb, koj tsum tau sim tus Tswv sab. Koj tsum pe hawm koj tus Tswv tub zag xwb, tsis tau sim koj tus Tswv ib zag li. Tam sim no koj tawm tias tawm kag, koj tsis yog tus muaj cuab kab lug nyob huv tus me ntxhais lub cev. Kuv ntaus huv ob tug tuaj tias peb tshab cov Tswv Yexus cov thwj tim tuaj mab tuaj qhe ntau tuaj ob tug hab na mas. Koj cov dlaab lawv muab kaum ntu cov tub qhe, Tswv Yexus cov tub qhe. Tswv Yexus cov tub qhe txhab txhab qas pua pua vaam leej ne. Taag nrho kaum ntu, qaab ntuj khib kaum ntu ib huam tuaj yog Tswv Yexus cov tub qhe ne. Tuav kiag Tswv Yexus me laij kiag na, Ntxwg Nyoog tawm plaws tam sim no moog na. Koj twb muab yawm xyaam tsu tuag, koj twb coj yawm xyaam nqa moog noj taag li na, koj li koj lug tsu tus ntxhais no, tus kawm no tab tawm plaws tam sim no moog na. Koj tawm moog mas yog tias koj nyob ntev ib ntsis na, koj twb tawm mas peb muab koj khi moog mas yeej muab koj khi moog rau tom ntuj tawg na. Yexus has li cas rau koj? Koj thov Yexus li cas? Koj thov Yexus li cas? Koj thov Yexus has li cas rau koj? Koj puas tau thov Yexus? Kuv tsis ntshai li, nws tsis nyiam kuv. Koj puas tau thov Yexus tas? Koj tawv tshaj plaws li puas yog? Cia koj mus tom dlaab teb na. Koj tawm kiag li, tawm nkaus nyob koj teb koj chaw, Yexus twb tu qhov chaw rau koj lawm. Koj tsis muaj cuab kav nyob zam lawm, koj lub npe hu li cas? Koj daj ntej tuaj ntxuav muag luaj khoj no ne. Koj tus niam ntxwv nyoog koj mas peb tsis ntshai koj ne. Peb yog Yexus cov thwj tim ntawd peb tsis ntshai koj li na, peb muaj cuab kav yuam koj ne, ntxwv nyoog na. Koj yuam ni ces koj txhum na, koj poob nram ntuj tawg, Tswv Yexus rau txim nyab tsheej nplawg rau koj ne. Tswv Yexus yim cov duag tas, txug lub xeem ntuj tsaag teb chaws Tswv Yexus rau txim rau ntxwv nyoog muab coj mus caw tom lub nram qhov tub tub muab saw rau ntsug rau huv no ne, koj puas ntshai mas? Koj ntshai mas koj tsis tso tus ntxhais no tawm lug na, tso koj xoob cas koj nyiaj tau nyiaj ob xyoos ntxiv na. Yog koj xaav tau zoo, koj xaav tau zoo ces koj tso no tus kawm no, tus ntsuj plig rov qab ntug na, koj txhob tsis txaus ni na, koj tawm plaws mus, peb zaam txim dhau koj nyob ntau nyob ob xyoos ntxiv. Koj ua tawv rau peb, peb tau thaiv ob tug tub thaiv koj, muab koj khi los mus, tov los rau tom lub nram qhov tub tub mus no. Dlaag rau koj ntxwg nyoog na. Vajtswv txuj lug tsuas muaj ib lug has dlaag xwb na. Lub lug twb yog tseeb tsis tham ntxwg nyoog dlaag txaiv ne. Koj yog tus dlaag noj dlaag haus, koj yog tus dlaag txaiv. Koj ua rau tus me ntxhais. Vajtswv txuj lug has txuj lug twb tsis muaj lub ntawd, has txuj lug twb tsis muaj lub ntawd na. Koj tus nam ntxwg nyoog koj twb yog tus dlaag neeg nplaj teb na. Dlaag tsawg koj lub sab nyav koj ua phem rau luag, koj ua tus nam muab hlau mus nkaug luag tau tom nraub qaum nkaug luag, ua luag lub sab npau li ub npau li na, luag ua tau txhum lawm koj tau yog los yog los yog koj zee los na ne. Tswv Yexus zee los qha kom ua zoo xwb na. Koj tsis tau lus nyob no ib zaug li, lub qhov chaw no yog Yexus tus ntsuj plig nyob. Lub no, me ntxhais no lub tsev, lub cev yog Yexus tus ntsuj plig nyob, tsis yog koj qhov chaw nyob. Koj tawm tam sim no, koj xaav ua rau sim koj tus Tswv sab ib zaug li, koj tawv tsaig, koj txiv tsis dhau ntawm Yexus li lub xub ntab mus li, ib hnub koj yuav mag txav txim luj tshaj plaws. Yog tam sim no koj tawm ntawm, koj lub txim hais yau me ntsis, yog koj tsis tawm, koj lub txim hais luj tshaj plaws, raug txim nyav nruas, koj tsim txom tuab neeg ntab teb. Lwm xub fais has rau koj, tuav Yexus lub npe has rau koj tas koj tawm tsis tawm, koj tsis tawm twb tsis tau li. Naj nub Tswv Yexus twb yuav lug tshuab tshem koj puag ruaj puag ntsoog, puag ruaj puag ntsoog. Koj twb swb los mas hov na, txiv tawv peb hnub ko. Tawm plaws tag no mas. Ho nim peb hnub Tswv Yexus yog sawv daws txhab txhab pua pua hnub, vam vam hnub. Yexus yog tus nyob ntev tshaj plaws rau koj. Koj tsis muaj cai, koj yog tus kws haiv kag mas lub qhov kws Tswv Yexus txiav tu koj rau muab koj ntsug rau lub qhov ib txhab xyoo na. Tus qhov chaw tseg koj nyob ne. Koj puas paub has tas twb yog ntaaj tau chaw tseg rau koj na. Peb kuj nyiam lees txim no mas. Koj xaav puas nyiam lees txim koj na? Koj puas yog tus tsim nyog mas? Koj puas yog tus tsim nyog? Yog koj yog tus tsim nyog, koj nyiam tham lees txim rau koj na. Koj tus lus xu xu kws yog Tswv Vaajtswv muaj cuaj lub pov haum lug ua koj na. Koj nyob ntawm Vaajtswv xub ntab koj tas lees txim, tsis koj muab kauj tis yaab, koj tawm xaa yaab tawm plaws thab tsis tas ua lees txim, txiv tau txiv txiv xav xav na, koj mus noj tuab neeg nplaj teb, ncauj laj qaj vau rov lug tuab neeg nplaj teb tuag na. Vaajtswv paub Vaajtswv has koj tes koj tseem ntxeev sab rau Vaajtswv, koj coj ib feem peb li tim tswv ceeb tsheej ntxeev sab rau Vaajtswv na. Kom na muaj ib txha lus nyob ua nam tsog qhov dlej tsog qhov haav, haav zoo haav tsuag qhov kwj qhov haav. Vaajtswv ua ib huj tsev rau koj nyob na. Tseem muab koj tso rau huv tso, Adas hab Ivas tus tso quav tso zog rau koj na, neeb ploj ci li ncaag lug luag koj tes koj li muab neeb ploj ci nyim caj dlaab koj neeb ploj ci xij ib lub tsho rau koj na, koj li txa neeb ploj ci tawm rov lug, koj pum ob tug ua neej zoo na. Koj tseem tsis ncaag rau huv na. Vaajtswv li ua ib huj tsev rau koj mus nyob ntaav ntuj na. Koj tseem tsob meej no nplaj teb tuab neeg na, tus tus ntsuj plig ib nyuag kaij tus ko muab coj mus nom da tib tug nees li tuag na. Paub koj li tas ntxwg nyoog has lus dlaag koj li tsis kaij taag lawm ne. Peb yog Vaajtswv cov tub qhe ces Vaajtswv txuj lug has txug li caag peb ces paub txug li ntawd no mas. Koj tawm plawg tam sim no moog na. Tawm plawg no ntawm tus kawm no lub cib moog na, ntxwg nyoog lug xu xu na. Tus koj, tus chaw txhij txhij rau koj tes, koj cia li tawm moog tes koj thov txim peb, koj cia li tawm moog tes peb cia koj nyob ntev ntxiv ob peb xyoos ntxiv. Koj tsis thov txim rau peb tes, peb qhia ob peb tug tub qhe tuaj coob coob li coob ntau li ntau tes muab koj paab kag moog rau tom lub nam qhov tub tub kws Tswv Yexus, Vaajtswv Tswv Yexus npaaj nreg cia koj moog ne. Tuav Tswv Yexus lub npe ntab kag koj tawm plawg moog xwb na. Tawm plawg tam sim no ne. Tsis yog nyob huv no ne, koj qhov chaw nyob nyob sau ib ntaag ne. Ib ntaag ntuj ho lub qhov chaw nyob huv cub lub tes li faj tsis ntsis koj ne. Yexus twb tu qhov chaw tseg koj no ne, ces koj tsis mus nyob, koj txawm nyob rau ntawm kuv tus me ntxhais no lub cev. Puas yog koj tsim? Puas yog koj tsim koj li nyob? Yexus txhaj li muaj cuab kav nyob mas, tsis yog koj tuaj tus li muaj cuab kav nyob mas. Koj twb tsis yog tus tsim ne, yog koj li nyob, koj nyob tsis tau li. Tub ntxhais a, txiv yeej has peb nuj peb maum kuv tub ntxhais a. Koj sim koj tus tswv sab puas yog? Puas yog? Koj yuav tsum tes hawm koj tus tswv tuab taug xwb. Koj ua raws koj lub sab xwb, koj tsis tau ua raws lwm tus lub sab. Koj puas hnov yog Yexus has li cas rau koj? Koj tawm tam sim no lawm. Koj muaj tsum tuag ces Vaajtswv tseem muab koj tsau taag los mas. Tsuv li twb yuav tsau li os. Tsuv li Vaajtswv twb tsau txwm koj li lauj. Es qhov no koj txeej tag lauj. Koj txeej tag koj mas txeej tag kuv tsis tau lus ntshe. Txhaj li pub koj noj pub koj haus na, txhaj li peb hawm koj, txhaj li pub koj noj koj haus mas cov li yog koj tug mas. Cov ntseeg Yexus yog Yexus tug ne. Es koj mas tsim txom cov ntseeg Yexus tug laj ntag. Kuv nug koj qhov no na, koj txeem koj tus sawv seej hla ntawv ua thooj ntawv ua ntau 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 yaam ntau tsaav tua qab tua npua pub rau koj noj, ib nub ib hu koj noj, thooj qas zej qas zog txhua qhov, tsis muaj tus hu koj noj, twb muaj tus hu koj noj, cov koj li yog koj tus mas. Cov kws yog Yexus tug yog Yexus tug ne, koj mas txeeb Yexus tug tus laj ntag. Muaj peev xwm dlaag caag npaum taag kuv lawv tsi txhua cuav, tsi muaj peev xwm txeeb. Thaum koj lawv tsi cuav ces thaum koj yog peb tsi ncu lawm a. Thaum kuv lawv tsi cuav tes mej kuj tsi yuav, es thaum kuv yuav coj ho mus tes has lus txawm kuv. Twb yog vim koj ne, twb yog vim koj ne, vim koj ne. Koj lawv tsi cuav ne, thaum koj nim xeev dab lug thaum peb, nim xeev ntev me quab na, caag koj rov lug muab tshua kag na. Tawm plawg mog. Cov ntseeg Yexus yog Yexus tug, cov kws tsi ntseeg Yexus li yog koj tus na. Cov kws cia sab ntsoov rau koj, qhuas koj, rhuv qeej ntaus nruag, rhuv tsaaj, rhuv lib lib luaj, laij laij los los. Cov kws cov ntseeg Vaajtswv mus kha moo zoo tham muab cov ntseeg Vaajtswv ntaus khi, cov yog koj tus na, cov koj li tsim nyog koj hlub na, li tsim nyog koj caab moo mas. Yexus tus yog Yexus, lub civ yog Yexus lub tuam tsev. Kuv cov mas kuv hlub hlub. Koj hlub hlub koj lug txeeb Yexus tus laj ntag. Cov ntseeg Yexus tsi txawj vwm ib zaug li ne. Vim yog koj lug ua vwm mas. Koj nam ntxwg nyoog thiaj yog tus vwm ne. Lus xwb xwb koj yog tus kws nti sab tuag es koj hauv na, yuav raug Yexus muab koj pov rau tam ntug tag koj nti sab tuag koj thiaj li lug ua cov ntseeg na. Peb nub mej tawm kuv, peb nub kuv tub tsi tawm os. Koj tawm sai sai lawm, Yexus yog tus muaj hwj chim tawm kuv, koj mej tawm peb nub kuv tuaj tsi tawm. Yuav ua li cas koj li tawm mas? Tsi tawm koj li tawm, thov koj koj li tawm koj puas yog? Peb tawm tsi txawj thov ntxwg nyoog ib zaug li ne. Peb ua ntxwg nyoog kheev txaus lawm peb thiaj li lug ntseeg Yexus ne, peb li lug ua Yexus tswj cim na. Yaav nraag ntej ua dlaab qhev mas noj dlaab ne qub ua dlaab ne tub na, khee dlaab ne qaab ntes ua dlaab ne nyab na. Yexus lub suab hu peb cas peb ca lug ntseeg Yexus de. Muab dam ntxwg nyoog daim pob txi hauv na, dam ntxwg nyoog lug txeej Yexus cov moov na tas, txeej moov Yexus tus na tas. Txawm plawg tam sim no mog. Koj has rau Yexus tas, kuas cov pob zeb no xaus mov, kuas lub pob zeb no xaus mov, tab sis Yexus tas tsis yog lub pob zeb xaus mov xwb, yog Vaajtswv txuj lug txhaj le cem rau tuab neeg txuj sab. Txhua tug yuav tsum mloog Yexus lus. Kuv ntshai, kuv tseem xyaav saib saib mej coob npaum twg hos. Koj xyaav saib, koj xyaav sim Yexus sab puas yog? Puas yog? Koj puas xyaav, kuv txhob tsim tuas ntxwb koj li. Xyaav sim Yexus sab puas yog? Kuv txhob tsim tuas ntxwb koj. Ntxwb koj xyaav sim Yexus sab puas yog? Koj xyaav sim Yexus sab. Yexus yog tus kws tsim muaj koj chaw nyob, vim yog koj lug nyob na. Lwm tus noj nws no, koj sawv li tawm mus. Kuv tsis ntshai, kuv tsis ntshai koj li. Tsis ntshai Yexus. Koj yog tus tsim Yexus, koj tsis ntshai puas yog? Kuv tsis ntshai. Koj me tsis, taab has tsis ntshai, muaj ib hnub mas koj yuav raug txim, raug Yexus txav txim rau koj, txav txim rau koj tag tag li. Koj ua txhum luj me raug txim luj xwb. Koj cia li tawm tseg ne. Kuv tsis tawm li, thev kuv peb hnub kuv tuaj tsis tawm. Ua Yexus lub npe laij kiag koj tawm tseg mas. Thev kuv peb hnub kuv tuaj tsis tawm. Yexus has tas, tuav Yexus lub npe ntab kiag, koj tawm pleg ntawm tus me ntxhais no mog. Yexus has tau tawv rau nam dlaab, nam dlaab ntxwg nyoog, nam dlaab ntaag ntxeev, koj tawm, koj tsis muaj cai tiv kham Yexus ib zag li. Koj tawm txawm tawm, koj tsis tawm, muab Yexus tus xwm laus khi koj. Khi koj kuas tsis txawj tu muab pauv, muab tso ib cub lub tawv li faj tsis ntsis vau, tsis tuav ib txhis li. Koj qhov chaw nyob ntawd, seeb tu qhov chaw tseg rau koj, koj tsis tau muaj cuab kev nyob huv tus tuab neeg na li. Yog thaum nwg leeg txwm txua ntawm Yexus mas kuv tam xu xyuj thaum no kuv yeej kuv txhob ntshai. Koj yeej, cov nwg leeg txwm txua ntawm Yexus tas koj quaj tawb plab tawb plab li lawm puas yog? Ua ntawd mas kuv tseem tsis muaj cai, tab sis thaum kuv muaj cai tsawv. Yexus li tuab neeg, tsis yog koj li tuab neeg, puas yog koj li tuab neeg? Txhob ntshai txhua tus neeg ua tshum qab ntuj no, puav tsis yog kuv ua li. Koj ua, puas yog koj tsim mas? Puas yog koj tsim koj ua, koj li ua? Puas yog koj tsim? Txhua tus neeg nyob huv qab ntuj no puas yog koj tsim? Haleluya! Ua tsaug Cawmseej Tswv Yexus tus kawm lawm, dlaab ntxwg nyoog lug nyob rau hauv nwg, thov koj zaam txim rau nwg, nwg leeg txim rau ntawm koj, txais yuav koj dua nwg tus txiv Cawmseej, Cawmseej Tswv Yexus. Amees. Koj tus kws nwg tau nrug ib tug txiv neej hnub yawm vaam tuag, nwg tau nrug tus txiv neej kwv ib thoob dlej lug rau ib ntees qhua saib nwg txhum ib zag ntawm koj. Nwg moog pe haab quab ntxuag txhum ib zag tus Tswv Yexus, thov koj zaam txim pub rau nwg. Nwg moog tim cib quaj tshim meej, nwg tau nrug luag ib tug txiv caij tsheb ib nwg txhum ib zag, thov koj zaam txim pub rau nwg tus Tswv. Amees. Thov koj tus kws yog zaam txim nrhau ib puas tsav yaam kev txoj kev txhum, lees nwg kev txoj kev txhum rau ntawm Tswv Yexus koj, koj zaam nwg lub txim. Nwg yog tus kws nwg lub tswv yog koj lub tuam tsev kws pe hawm coj nyob huv. Nwg lub ncauj yog lub kws koj txwm coj lug hu nkauj qhuas koj, nwg ob txhais tes yog coj lug npuaj tes, hu nkauj npuaj tes qhuas koj. Nwg ob txhais ko taw yog koj txwm coj lug moog kev, nwg ob lub qhov muag yog koj txwm coj lug pum kev, nwg lub qhov ntswg yog txwm coj lug na ntxhab, nwg ob lub qhov ncauj yog txwm coj lug nov lub. Thov koj zaam txim rau nwg Tswv Yexus. Nyuam yaus thov koj zaam txim rau nwg, nyuam yaus yog tus kws koj txwb koj khaiv coj mus siv koj ua koj tes dlej num. Thov koj zaam txim rau tus nam tsev kws lub npe hu ua Kawm Lis na. Nwg tau ua kev txoj kev txhum ntau zaug lawm los thov koj zaam txim pub rau nwg, koj tsi suav nwg tej kev txhum, Ntab kag tuav kag Tswv Yexus koj lub npe, ntab kag tau nam nrog nyuaj tawm plawv nws lub txiv moo, tuav Tswv Yexus npe thov, Amees. Cov puab tawm moo, tawm plawg tag xwm nab moo. Ntxeev lus tiag, kuv tau kab ntsuag koj ntxeev lus. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe ntab kab tawm plawg tag xwm nab moo na. Has tsi yog, yog tsi txhum na kws, has tsi tau yog na kws nwg txhum puas yog? Nwg txhum tias kuv nyob kuv qhov kuv puas pum nwg txhum tib txhum mas. Tsuas yog Tswv Yexus nyob, sab Tswv Yexus txhob pum nwg. Kuv yog neeg nplaj teb cas kuv twb pum tau nwg txhum tib txhum mas Ntxwg Nyoog. Kuv has tsi caug nwg qhov tib txhum los? Yog has yog na ces koj li yeem tawm puas yog? Koj yuav tau nwg lub ncauj leeg yog pem tus pab neeg ces koj tsi ntshai li puas yog? Ua no ces ua Tswv Yexus tsaug na, xyov Tswv Yexus, nej mas rau txim rau koj na Ntxwg Nyoog na. Pem tus pab thov txim los koj twb tsi tau ces, xyov Tswv Yexus, nej mas rau txim rau koj. Koj puas kav tau koj tib ntawd, koj yuav txhim txom tus nam tsev no mus ib txhis na? Kuv tsis kav has li koj. Koj puas kav txhim txom tus nam tsev no ib txhis na? Koj puas tau kav cog tus Tswv Yexus tas koj yuav txhim txom nws mus ib txhis na? Kuv tau nws ib tsag ib tsag tsis kuv me tsis has. Yog koj tso nws ib plag plag, ua no koj kav tso nws ib plag plag mas. Koj ntshai Tswv Yexus mas koj tsum tag phab ne. Yog has tas koj xaav txhim txom tus nam tsev no mus ib txhis, koj has rau Tswv Yexus, has rau Tswv Yexus na. Peb has peb cov lus yog Tswv Yexus tus lus na, tab sis yog tus nam tsev no nws tsis txoj kev txhum ntawd, peb yog tus neeg nplaj teb ntawd peb tsis pum ne, peb tsis paub ne, tsuas yog Tswv Yexus, yog sab Tswv Yexus li pum ne, yog koj ua Ntxwg Nyoog ua li ne, puas yog? Nws txoj kev txhum tuaj saud, me tuaj khwb nkaus nws, me thov Vajtswv yog theej saud. Thov Yexus yog nyob thaum saud, nws kev txhum nyob rau hauv. Kuv yog tus tuaj hauv qab. Koj yog tus tuaj hauv qab, nws txoj kev txhum yog tus tuaj saud. Tswv Yexus yog tus tuaj saud ua theej saud ua. Tab sis mas peb yog tus neeg nyob nplaj teb na peb tsis pum koj tus kawm no li kev txhum ne. Nws ua txhum no peb tsis pum, Tswv Yexus pum ne. Yog koj kuj yim xyam qhab na, koj kuj yim xyam qhab. Yog hom no puab ob tug kws yim xyam qhab rau peb, puab ob tug qhab koj tug kev txhum rau peb, peb thov Tswv Yexus li, koj puas tawm moo mas? Koj tsis muaj cuab cav, koj tsis muaj cuab cav has kuag tus, kuag tus txhum koj, tus txhum koj. Kuv ntshai thaum kuv ntsug ntshai nws mus txug ib hnub tsaus ntuj. Tsis kuag koj, tuav Tswv Yexus lub npe, ntxaij tshem koj, tawm plaws moo, koj tsis muaj cuab cav nyob hauv li. Kuv txawm ntshai ka. Sij hawm tsis yog koj li sij hawm nyob hauv ntawm tus tuab neeg na. Koj puas kav txhim txom, koj puas kav cog lus rau ntawm Yexus tas koj yuav txhim txom tus ntxhais na mus ib txhis na? Kuv tsis ntshai hlo li. Koj puas kav cog lus rau Yexus has li? Hnub twg nws peev xwm leeg hlo nce kib txhum yaa plaws lawm thaum kuv tseem tsis muaj cai has los. Nws puas tau ua txhum luj rau koj? Tab sis me tub has tsis yog os. Nej txhum ob zag mas. Txhum ob zag tab sis koj tub has tsis yog os. Mas kuv tsis tau, kuv tsis paub nws cov kev txhum yog li cas ne. Yawm Xyam has ne. Yawm Xyam has mas kuv tsis tau khaws ne. Tsis khaws koj has ntag. Koj ib pom nws li txwm no ces kuv thov Tswv Yexus zaam txwm no mas. Tswv Yexus tsis suav nws tes kev txhum ne. Es tab koj yog nam ntxwg nyoog koj li suav nws tes kev txhum ne. Yog nws tsis leeg tes koj yeej paab tsis tau li mas. Yog nws tsis leeg tes kuv yeej paab tsis tau na. Has rau koj tas, koj xaav yuav nyias leej twg, tsis yog nws ua, tsis yog nws ua, nws yog koj ua. Cov leej twg mej cov kws nrug ua ke mej pum tas qhov no mej thov. Koj has tas nim kwv lug Nteeg Cawv os. Nteeg Cawv. Koj sai li yog txhua yaam yog koj ua dlej num, tsis yog ib tug tuab neeg ua. Yog koj ntxeev dlaag ntxag nyias li mas nyias txhaj li ua koj. Yog mej cov kws pum tas mej thov na, mej cov kws nrug rau nyias ua ke mas nyias kev txhum. Twb yog pes koj dlaag nyias, koj ncaag huv nyias lub sab mas nyias txhaj ua li qhov. Yog mas tab sis nej tas yog koj tsis ncaag huv, yog li cov lus no nyias li dlaab ntxwg nyoog li tawm na, yog mej cov kws nrug no nws li yog tsis leeg, leej twg tuaj leeg tsis tau nws. Koj tawm lawm tam sim no koj Koj tsis tau nyob Hub ib hlis. Kuv koj me, kuv peb hnub peb hmo kuv tuaj tsis tau. Has kuas koj tawm xwb, tus tsawm koj. Kuv ib tib has tib luag cas koj twb tawm na lub xwb phuaj. Koj tus paub tas xwb xwb muab koj cau txwm rau tom hauv, hnub ntawm qhov kws tub tub rau los. Nws tsis tau lees txwm tas mej has npaum twg los tsis tawm li os. Saib tuam txiv tub tsis ntshai, saib tswv hwj tub tsis ntshai. Koj xaav kuas nws pe koj no puas yog? Mus twg tub kha ob sawv tsees mus mog. Koj xaav kuas tus kws ua txhum koj es pe koj no los puas yog? Yog nws lees tsis tau kiv tshum nws kiv tshum teev khwb ntxeeg nws kuj ntshai. Khwb ntxeeg nws twb yog, yog koj ua rau nws nws mam khwb xwb. Puas yog koj ua? Koj ua nws txhob khwb na. Kuv tsis ntshai hlo li. Twb yog cim koj mas koj ua mas nws txhob khwb mas. Koj tawm tam sim na, tsis tau koj nrug has ntau ntau li, koj tsis tau sim Yexus sab ib zag li. Koj puas hnov Yexus has koj tas, koj cia li tawm plaws, txhob tsis muaj cai lus nyob hu no. Dlaab. Has nws muaj kiv txhum los tsis ntshai. Nws muaj kiv txhum koj tseem nrug nws txhum qhov los. Tsis ntshai. Hnub twg koj muaj peev xwm ua tau nws, nws tus kiv txhum dhau plhawv lawm mas kuv tseem tsis muaj cai los mas. Koj xaav kuas nws lees txwm koj puas yog? Kuv tsis yog lees kuv, yog nws lees nws, nws lees nws mas nws tus kiv txhum tsis khwb nws. Xaav lees tua koj txwm puas yog? Lees khwb kuv txwm mas. Nws xaav lees, nws koj xaav yuav tas kiv txhum yog koj ua muab lees kuv txwm tua koj txwm no puas yog? Yog, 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 has koj. Ua li, lees kuv txwm rau khwb koj txwm mus, koj muab paav mus tua koj lub nraub qaum, paav mus tua ntawm koj lub plhu no. Es koj muaj plhu es koj kuj nyiag lees txwm na. Nws yog tus tuab ne koj puas yog tus kuj tsim niag koj kuj nyiag lees txwm tuab? Yog koj txeeb ua nab rau kuv mas kuv tseem ua nws tuag los. Koj yog tus kws xaav kuas nws pe koj no. Kuv tsis kuas nws pe kuv tab sis ua cas thaum kuv zam koj has txwb has nws lees. Koj sai sai li tawm lawm. Kuv tsis ntshai hlo li, thaum no kuv ntsug ntsaim kiv mas kuv tsis pub nws lees hlo ib qho li. Has ntshai li, thaum twg dhau koj mus kuv li txaav. Koj sim tsis tau Yexus sab ib zag li. Koj tsis muaj cuab kev ua rau tus me ntxhais no ib zag li. Koj yuav tawm ib co, thaum koj hlub, koj hlub cas hlub, thaum koj rov mus koj rov mus cas, koj tsis tau nyob hauv no ib zag li. Koj tsis muaj cuab kev. Vim has tas yog leej twg kheev koj lus huv, koj cia cia li rov mus tus ntawd. Koj tsis muaj cai nyob hauv no ib zag li. Leej twg kheev koj lus koj cia li rov mus ua tus ntawd. Tus kws ua txhum koj, leej twg lees tsis cuag li nws ua txhum nws lees. Ua txhum twb koj kuas nws mus ua mas, nws txhaj li txhum mas. Koj tseem kuv peb hnub kuv tub tsis tawm. Koj puas hnov Tswv Yexus has koj tas, koj puas tau thov Tswv Yexus has tas, Yexus ca kuv mus, tsis txhob ca kuv mus tom dlaab teb, ca kuv mus tom taab npua. Kuv muaj coob tug, kuv lub npe hu Coob. Kuv tsis txhob ca kuv mus tom dlaab teb, ca kuv mus tom taab npua. Koj puas tau thov Yexus li? Koj puas tau thov? Nom rab nrag nteg, koj puas tau thov li mas? Koj puas tau thov Yexus has li? Cia li dhau mus tom taab npua no mas. Koj tsis muaj cuab kav los tsim txom ib zag li. Koj tawm tseem tawm, tsis tawm tuaj tsis tau lawm, yuav muab Yexus tuaj saw nyiaj saw kub, tuav Yexus lub npe muab tuaj saw nyiaj saw kub, tuaj saw tooj saw hlau muab coj koj khi kuas pauv rau huv cub hlob tawg li faj sab cig ntsoog, tsis paub tuag ib txhis hmo. Muaj ib hnub koj yuav Yog leej twg ua txhum twg tsis lees mas kuv tseem tsis ntshai hlo li. Tsis ntshai ua cas yuav lees txwm rau koj. Koj tawm ib plag nyias lees txwm na, koj yuav tsum zam txwm rau nyias na. Kuv tab zam txwm no mus saud mas tseem kuv mob kuv yuav ntsug ntsaim nws mus ib hnub ib hmo. Koj twb has tas lees nyias tej kiv txhuv na koj zam txwm no ne, koj tso nyias no ne, koj tawm nyias mus no ne. Kuv lawv txwm cuag, mej has txwm tuaj tog xwb xwb. Koj twb has tas nwg tug kws nwg tau ua txhuv, nwg leeg tej kib txhuv, nab tsis koj twb tawm wb nwg moog na mas. Yog mas ua li koj tawm wb nwg moog, ib plag nwg muaj sij hawm nwg, koj tawm wb nwg moog nwg leeg nwg tej kib txhuv mas. Kuv yuav ntsug nwg moog ib nub ib mo. Ua tseem puag ta koj cog lug li. Kuv tsis tau cog lug koj. Koj cog lug rau Tswv Yexus tas koj tawm moog ib plag, nwg leeg txwm txhua koj na mas. Puag ta kuv twb tawm, mej tsis has mej qhov no kuv tsis tawm hlo li. Tsis pub nwg leeg hlo li. Kuv ntsug nwg moog ib nub ib mo, kuv tseem yog tsis kuas ntsug dej li. Koj twb tawm, qhov tab vaam xyam ntuj qha peb tes yog nwg puas tau nrug vaam ua li dleb li npua mas? Nwg tsis tau, nwg tsuas yog muaj li kws yawm xyam has, yog muaj li caag kuv yuav has huv si rau mej. Nwg tsis tau ua dleb npua cas kwv tuaj nwg thoob dlej koj tub txhum lawm ne? Tab sis nwg tsis tau leeg ne. Nwg tsis tau leeg. Es nwg nrug vaam caij tsheb puas tau ua li dleb li npua mas? Nwg tsis tau, tab sis twb tau nrug luag nyob nyob saum lub tsheb ne. Nyob saum lub tsheb puas tau mus nyob ib tag hmo puas pem hav nquab ntsuas tej ne? Tsis tau, muaj li ces tau yawm xyam has li, yog tas yog nwg nyob pem hav nquab ntsuas nwg tsis zeem kuv twb yuav qha ncaj mej tab nwg tsis tau. Nwg tsis tau koj? Nwg tsis tau hlo li. Qhov no yuav nwg lub khaub ncaws leeg qhov ob nwg qhov koj puas yog? Yuav yuav nwg khaub ncaws leeg tsis leeg mej, mej tig has kuv ntau ntawd kuv muaj tsu tuag. Koj muaj tsu tuag ces peb thov twb xwb muab koj rau txim ne. Ntxub li nwg twb yuav rau kuv li. Ntxub li nwg twb yuav rau txim koj ne, koj npaub tawg ne puas yog? Koj npaub tawg ces koj tias mas leeg koj cov kws yuav yog koj tus huv huv mas koj tsis Tswv Yexus cov rau Tswv Yexus ces, ces Tswv Yexus rau txim xwb mi quab rau koj no mas. Kuv ntshaw ntshaw nwg. Koj ntshaw ntshaw nwg mas nwg yog Tswv Yexus tus lawm ne. Mej xyaav li koj thaum puag ta tuaj kuv lawv tsis cuag niag cas mej has tsis tuaj ntsuv ntsuv saib ntsuv. Thaum tuaj ces peb kab paub tas nwg tuaj lawm na. Kuv txawm tsis paub kuv li lawv qaab los. Tim quas koj lawv qaab, es thaum koj mus twg lawm? Kuv mas luag tas ua peb nub dlaab, yus yeem ua peb nub neej tsis yeem 10 nub dlaab no mas. Es koj yeem ua 10 nub dlaab lawm? Kuv them thaum kuv tsis ncu lawm ne. Tej huam kuv tsis ncu kuv mus, thaum kuv ncu kuv li dag lug. Es koj los puab ua dlaab puab caw koj mus lawm puas yog? Koj txhob mus 10 nub dlaab koj ncu theeb koj tus, ncu theeb koj tus kawm koj dlha lug lawm. Yog li mej huam no koj tawm plawg mus mas koj txhob teeb Tswv Yexus tus ne. Kuv txhob ntshai nws txawm kuv lawm. Peb has koj, koj peb twb tsis tau txawm koj. Yog peb txawm koj mas peb ua li leeg rau koj, peb txhaj yog tus txawm koj mog. Thaum no mas kuv ntxub ntxub nws mus ib hnub ib hmos, yog nws twv chim nyob ntawm mej no mas kuv twv chim txeev nyauj li os. Peb muab nws caj mus nraav tuam tsev li ua li os. Ntxhab kuv tub mus. Nraav tuam tsev muaj xwb xwb los? Xwb xwb tub mus. Xwb xwb tub mus npua. Muaj Tswv Yexus ne. Tsis tau ntshai li os. Koj pum theeb Tswv Yexus koj yeej tsis tshee nyau li. Tshee npaum twg los vim nws muaj kev txhaum na. Yog li koj vim nws txhaum, nws puas tau ua txhaum rau koj, koj nyob nrug nws ua ke na? Kuv ntxub ntxais nws txug thaum koj yog nws leeg hlau mas thaum kuv tsis muaj xwm nyob. Nws leeg hlau mas koj li mas, koj li mas. Nws leeg hlau tawm plaws lawm. Leeg hlau tas thaum koj cog lus rau leej twg? Kuv cog rau Yexus. Yexus yog tus Yexus twg? Kuv cog tus Yexus Mexiyas. Tus Mexiyas yog peb tus Yexus os. Tus yaj xoob meej tsis yog peb tus Yexus na. Xoob meej yaj tus uas yaj xeeb Yexus tus yog nees nplaj teb na. Ces yog paub taag, paub tab sis yog nws muaj kev txhaum na. Yog has tas nws leeg kev txhaum lawm, koj cia li tawm mus xwb, koj puas ceeb cog lus rau ntawm kws Mexiyas mas? Tus Yexus Khetos mas. Ceeb, tab sis thaum no yog nws, kuv yeej txug ntxais nws mus ib hnub ib hmos, yog mej has tseem tseeb nyauj no mej kuaj ceem kuv tseem ua nws tuag los. Mej txiv mus los yog kuv tseem nyob luaj zaus no mej kuv. Nws tuaj nyob peb lub zos no mas koj tsis muaj cuab kav na. Peb lub zos no, peb lub zos no yim yim twb muaj Tswv Yexus lub hwj chim dawb paug ci nrag ab nyob huv ne. Tsis ntshai os, tus nyob kig mo kuj tseem nrug mej mus ua tsaug. Nyob kig mo koj tsis nrug peb mus ua tsaug. Koj luj dua Yexus los? Koj luj dua Yexus puas yog? Tam sim no koj luj dua Yexus lawm los yog cas? Mus mas tseem haj yog mus, kuv has tau, kuv has txawm mus ua xwb no qeej, yog has nyiag mas kuj ntsis yug ntsis zoo kom tus ntiag vaj ko. Koj ncu ntsoov kuv, es kuv ua koj li cas? Nkag Vaj muaj Tswv Yexus lub hwj chim, koj ncu ntsoov Nkag Vaj puas yog? Nws muaj txhum lawm ces txawm Nkag Vaj yuav thov npaum twg los tsis ntshai mas. Kuv thov de, koj puas ntshai? Ntshai koj hab cas. Yog kuv ntshai koj ces kuv tsis lawm ntxub lauj. Koj ntshai kuv ces koj lawm ntxub los koj? Kuv twb paub thaum koj nyiam xawv kiv nyob nyob lug tsis huam na. Koj paub thaum kuv xawv kiv nag ntxiv tuaj. Koj paub tas yuav hu ib tug kws Tswv Yexus tus tub qhe kws muaj hwj chim tuaj ntab koj no lawm. Paub them tab nws muaj txhum tsis ntshai. Nws muaj txhum, nws lees txim koj li ntshai puas yog? Nws twb lees txim koj tsis ntshai li. Thaum ntxub ntxub nws yeej tuaj tsis tau tsuag, mej tsis tuaj ntaim kiv kuv yeej lees txim tag ces ntshai. Tab no ces ntshai kuv tuaj tsuag kuv tsev lauj. Vim thaum kuv tsis tau paub ne, yog paub no ces kuv nyob ntaim kiv ces kuv twb ua nws lees txim lawm ne. Yim txhob txhawv ntsaag kws mej lub nam tuam txiv ko ntsaag ko puab taws teeb ci ntsaag ab kuv xyaav txuv li dlha lag ne. Txhob txhawv ntsaag peb lub nam tuam txiv teeb ci ntsaag ab ntag. Tswv Yexus lub hwj chim ci dlawb paug huab koj li xyaav txuv hlo. Kuv xyaav txuv kuv li dlha lawv qaab tuaj txug tim haav, kuv li ntxaj tau tim haav tod lawm. Koj tsuag ntxim tas lawm. Cov kws ntseeg Yexus koj tsuag lawm ntxim koj. Yog ntau ntse no koj ntxaj tau los koj. Nws twb txawj ntshai koj es nws twb tsiv tuaj lawm, vim koj txhob lav qaab tuaj koj. Vim koj heev lawm ua ntag. Koj heev cuag Tswv Yexus sawv tseeb heev rau koj ne. Nws muaj txhum tsis ntshai. Koj tab has tuaj nws qhov nws muaj txhum na, koj txaus txim li xwb na. Koj xav npaum nws qhov txhum koj nws ua li cas rau koj na? Koj has mas. Kuv xav yog thaum kuv tsis ncu ceev faj nws muab lees rau Yexus mas Yexus muab zaam mas thaum kuv tsis muaj cai ne. Lub uas Yexus zaam ntawd qhov no Yexus yuav zaam li xwb ne. Nws ncauj tsis lees kuv paub tag tsis tau zaam. Koj paub tag tsis tau zaam li koj. Yuav nws lub ncauj lees na, nws lub sab txais yuav lawm koj li ntshai puas yog? Yog li no mas cas nws xeev nrug peb li uas nws lees hab nws txais yuav Tswv Yexus no. Kuv twb nrug ntxais nws nyob, koj ntshai kuv tsis zaam. Nws xeev cas koj nrug ntxais nws nyob ces thaum koj nov qab ne. Kuv tsis nov qab. Thaum no puab ceg koj mus noj lawm ne. Ntshai nyob ntawm no kuv tseem yuav txawj nov qab ib hnub li. Ntshai peb hnub kuv twb tsis ntshai. Mas koj tsis ntshai mas lawv puab ceg koj mus noj li twg noj? Tsis koj cov twg tiv mus noj. Kuv tsis ntshai. Koj tsis muaj cai nyob hauv na, koj tsis muaj cai txawm rau tus me ntxhais no mus ib sim neej, koj puas kav cog lus rau Tswv Yexus tas, Yexus, kuv yuav txawm rau tus ntxhais no mus ib sim neej na, koj puas cog lus rau Yexus li? Kuv tsis kaav cog lus, tab kuv kaav has tas yog nws tsis lees txim mas kuv tseem nrug ntxais nws nyob los. Yog nws lees txim na koj yuav ua cas? Lees txim kuv mus. Lees txim koj mus los? Kuv mus na, mus. Tab sis mas vim yog ob hnub tau cog lus nyuj has koj, koj tsis ntxhab hauj lwm kuv li lus loj na. Yog tau cog lus lawm. Yog vim yog koj tau cog lus na, Nkaj Vaj na. Yog mas. Koj tsis tau cog lus mas kuv tsis nrug koj ceev ntau. Tau cog lus dua ntawm nrog lus ntawm Yexus, Khetos Mexiyas. Mas yog kua, Khetos Mexiyas. Kua Xub Xyooj mus muab hauj lwm ua rau ua, kuv has rau Xub Xyooj ne koj puas paub? Kuv paub, tab kuv paub mas Xub Xyooj twb yog tus cog lus kuv ua nws twb tsis ncu hauj lwm. Kuv has rau Xub Xyooj tas kuv Xub Xyooj mus lug has rua kws tus nam tsev kawm koj, tus nam tsev kawm koj, koj ntshai kuv ntshai Xub Xyooj. Hauj lwm rau nws ua. Kuv tau muaj peev xwm ua tau Xub Xyooj ntxhais ntxhais xwb. Ho, Xub Xyooj tseem yog tus kws ntxhais ntxhais heev lawm koj. Lis Hawj ne? Lis Hawj mas Lis Hawj tseem nyob rau theem tsis muaj cai lawm. Theem tsis muaj cai lawm tiag. Tsis na, Xub Xyooj mas khuab tiv txog kuv los. Yog koj, Xub Xyooj mas khuab tias. Yog kuv, yog kuv. Yog koj los? Kuv twb muaj peev xwm ua tau nws, nws tsis muaj peev xwm zwj tau kuv li. Lis Hawj nyob rau theem tsis muaj cai, Lis Hawj nyob qeb sab lawm mas. Lis Hawj mas koj ntshai lawm pob? Ntawm Tswv Yexus lawm tab sis Rov mas khuj lim hais tuaj thov Tswv Yexus paaj ntawm koj yuav tus Tswv li xwb, dlhav li lug. Koj tseem yog ua lug ua rua tus nam tsev no mob ne. Mob ne mas nws ua tsi tau hauj lwm ne. Koj tseem ua rua nws mob mas nws ua tsi tau hauj lwm ne. Koj yuav xaav kom nws ua tau hauj lwm mas koj txhob ua nws mob ne. Tau cog lug li ntawd koj yuav tsum koj cov lug. Kuv txwv tab sis txawv tus txawv tus twb yog tus ntshaw thwm, tab sis mas yog xub xyooj mas kuj muaj peev xwm ua tau nws ntxag ntshai, koj ntxhee kuv nws ntshai. Koj tau nws ntxag ntshai ntag, Lis Hawm koj puas tau Lis Hawm ntxag ntshai mas? Kuv tau xwm nws li tab sis Lis Hawm nyob rau huv npas huv qeb sab ntawm tias koj tsis npam ces ua tau no. Nws yog nkag mas tau cog lug kuv tsis tau ua. Hnub no nws muaj tshum hab kuv txhaj li thov peb hnub kuv twb tsis zam. Yog muaj tshum tsis tau pub, tsuas tus twg, tsuas tus kiam koj ua hauj lwm no puas yog? Muaj tshum mas tsis pub ua hlo li, ua twb tsis khaws li. Ua twb tsis khaws nyem no. Yog tas yog cas kuv zam dlej ntsis yog tej zag kuv mus noj tshoob tej lawm, nov qeej mas muaj leeg taag mas kuv lug tsug mas ntshai kuv yuav tsis keev ntxug mej hab. Tab sis yog huam no mej muab kuv tsaws peb hnub kuv twb tsis ntshai mej. Hu xub xyooj tuaj kuj muaj cai daws. Muaj cai daws xub xyooj hov lawm. Koj yog tus nyaum dlua lawm. Kuv tsis ntshai li. Tab sis yog thaum nws leeg txwm tag nrho rau Yexus lawm mas ntshai kuv lub hwj chim mas yuav tuag. Koj lub hwj chim yuav tuag hlo mus lawm koj. Ho yog huam no mej ua nab nthe kuv mas kuv tseem tsis zam hlo li. Tsis tau nthe koj. Peb noog koj xwb peb tsis tau nthe koj ne. Koj yog tus kws cog lug rau nyuj, nyuj yog tus kws kuv khaiv. Koj paub? Kuv paub lawm. Nyuj has rau kuv tas rov moog ua zoo, mas nyuj tawm moog, mas rov moog pem tsev yuav khaws ib teg hauj lwm rau nws ua, tsis khaws nws ua, nws has tseem rov qab ntxiv. Tsis dlaag koj li. Yog, yog, puas yog li? Yog kuv coj cim lug has li. Kuv puas tau has li cas rua nyuj? Koj tsis tau. Kuv puas ncu kuv cov lug? Koj ncu lawm, ncu has koj lawm. Kuv tsis dlaag li nyuj li. Nyuj tas kuv tawm moog mas kuv tsis lug lawm, tshuav cov kws moog ua ntej nyob pem tsev. Mas moog mas koj txhob kuam kuv. No mas nyuj has kuv li. Kuv tas kuv tsis kuam nyuj, koj tawm moog mas koj cia li tawm moog xwb. Yog cov kws nyob pem tsev, nws nyob txhob kuas nws lug ua mab tas kuv tsis paub, nyuj has tas kuv tsis paub, tab sis koj muaj tes dlej num rau ua, nws kuv puab tham tsis lug. Yog tsis muaj dlej num rau ua, nws kuv puab ib rab qab huv na. Nws kuv coj cim rau Xub Xyooj, tab sis mas Xub Xyooj ua cas mas nyob ntawm Xub Xyooj. Xub Xyooj txawv, Xub Xyooj nkawd mas kuv swv li kuj koj txhob kuas kuv has tas yog kuv muaj ib lub txwm no na, qhov no yog kuv has rau Xub Xyooj lawm kuv li tham tsis moog ne. Kuv tsis paub, kuv tau paub ntawm koj li, kuv tsis paub Xub Xyooj. Yog koj has Xub Xyooj, yog Xub Xyooj has kuv kuv li ntseeg. Paub ntawm koj tsis has ntawm koj. Ua li tau, yog kaav cog lus ntawm Yexus tam sim no, koj puas yog Yexus ib tug tub txwj? Koj puas yog lawm? Koj puas yog lawm? Tuav Yexus lub npe has nug koj ib lus tas koj puas yog Yexus tus tub txwj, yog ua li cas txawm yej koj puas yog? Puas yog? Puas tau yej koj lub sab es koj puas yuam kuas Yexus cov tub txwj ua? Yexus puas tau has kuas koj, kuv ceem kuas koj ua no? Nws tsis tau cog lus tes kuv tsis ntshai li as, ib hnub puav yog kuv, nws tau has, nws tau lees txim li tes Yexus muab zam no tes kuv li mas, kuv mam qha tseeb tseeb thov tawm tawm. Qhov no tes kuv tsis ntshai hlo li as, nthe kuv peb hnub peb hmo kuv yuav tsis ntshai. Tsis ntshai mas koj tiv khaam Yexus na, koj yog tus tsim Yexus hab na. Koj ib tug peb Yexus. Hnub no koj nthe kuv ib hnub tsaus ntuj kuv twb tsis ntshai koj. Leej twg ntshai leej twg? Muaj tshum lawm, muaj tshum lawm tsis ntshai, tsis ntshai. Has Xub Xyooj kuv twb tsis ntshai hab, Xub Xyooj kuv muaj peev xwm ua tau nws ntshai li, ntshai. Koj xaav ua cas mas yawg koj ua, xaav has cas mas yawg koj has xwb mas. Has tsis daag mas, Xub Xyooj tsis tau ua hluas ni. Kuv tsis paub tes koj. Kuv ua tus coj. Koj ua tus qheb Xub Xyooj lub sab pom Xub Xyooj nyias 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 cab ntshai koj Xub Xyooj mus ntag lawm es koj tas ua li koj li yog li yog li li yog. Kuv tsis paub, kuv paub ntawm koj, hnub yog cog lus koj. Thaum no tsis paub vim twg paub koj li los. Yog li koj, kuv peb hnub peb hmo kuv twb tsis ntshai, kuv twb tsis zam li. Cog lus rau koj, cog lus rau Yexus xwb yog cog lus rau ntawm koj. Cog ib nqe cog Yexus, ib nqe cog koj na, koj txuj ntxeev. Ib nqe cog Yexus, ib nqe cog koj na, thaum kws nyuj ua muag has ob nqe. Has li cas, nyuj muag nyuj has li cas, cog ib nqe rau kuv. Nws has ib zag rau koj, has zag Yexus. Kuv txhob ntshai thaum nws muaj tshuaj. Nws has nyuj has rau kuv tas, yog nws, kuv tawm hmoo lawm nws zoo mas nws koj rov mus tsev, nws koj yuav tuaj tsaa ib teg li num rau nws ua, yog tsis tsaa mas yuav rov qab los ntxiv rau kuv no. Nyuj has li no mas, has li no rau kuv lawm, kuv puas tau cog lus rau nyuj ua li cas? Koj twb tas aw no mas. Kuv tas aw, kuv hmoo, mas kuv mas, kuv hu Txhuv Xyooj has tua Txhuv Xyooj no, kuv tsis tau has Txhuv Xyooj, kuv has Txhuv Xyooj, Txhuv Xyooj tsis ua. Thaum no ces Txhuv Xyooj tsis ua ces yog koj li. Kuv mas, yog li ces rov tuaj ua, rov tuaj ua rau kuv li mas, rov qab ua hauj lwm mas. Tsis tau rov tuaj ua li mas, rov qab ua hauj lwm mas. Thaum no mas yog peb hnub peb hmos mas kuv tseem tsis zam koj hlo los. Koj yuav tsum zam na. Kuv twb zam hlo, tsis pub nws has hlo. Yexus yog tus muaj hwj chim dua tshaj plaws, tuav Yexus lub npe has rau koj tas, peb hnub peb hmos tsis pub tuaj kaus mov rau no. Koj yog ib tug me nyuam nyob ntawm Yexus lub xub nrag, kuv los yog ib tug me nyuam nyob ntawm Yexus lub xub nrag. Koj yuav tsum mloog Yexus lus, kuv twb yuav tsum mloog Yexus lus. Has kuv tsis ntshai da, ua no nthe kuv peb hnub kuv twb tsis tawm. Tsis tawm muaj ib zag koj tuaj tawm. Ntshai yog thaum kuv noj qab tom ncua na. Nyob twg kom mas noj qab noj qus ne. Tsis muaj ib zag has tas koj yuav koj tsis zuv zog peb hnub peb hmos ne. Kuv zuv, yog tas yog ntxeev nyob no mas kuv tim kuv zuv li. Koj yuav zuv zog li lub tsis txawv toom li lawm. Zuv seb mus txug hnub twg rov mus pem qhov rau ntsia, ntshai kuv tseem tsis ncu. Koj ncu ntsoov, koj ncu ntsoov mas koj yuav tsum tawm ib hnub li. Tsis yog tas koj tsis tawm, koj twb has tas koj tsis muaj cuab keev yuav tsim tsom tus mi ntxhais no mus ib sim no ne. Cuab keev no nws tsis lees mas nws muaj tshum mas, es kuv keev lees, keev has yog tuaj neeg laj teb txuj kev tshum mas tig muaj tshum mas kuv keev ntsug tig nyob mas. Koj yog tus kws ua li, koj yog tus kws ceeb nyam kev txhum los puas yog? Koj yog tus kws ua kev txhaum mas koj li xav nyam ntsug rau hov ne. Kuv ntshaw tuaj neeg mus tom tub tuag teb mas ntshaw tsis txawj tsaus li os. Ntshaw tau mas koj noj nqaj no puas yog? Koj mas xav noj los li nqaj hab haus li ntshav xwb. Muaj ib hnub mas koj yuav raug txim nyaav tshaj plaws. Tau las, koj nthe kuv peb hnub kuv twb tsis mus li. Koj noj nqaj puas qaab nqaj tuaj neeg? Txawm kuv peb hnub peb hmo kuv twb noj nqaj tuaj neeg qaab kawg nkaus li. Yuav has peb hnub peb hmo. Vim yog ob hnub koj cog lus koj ua tsis tau. Zaum no tes paub tias tas tuaj neeg tuag tias tsaab txiv nqa koj muab noj taag koj muaj kev ntsej hloov li tias puas yog? Tuag taag ib plag tej tes plhu ntuaj zov mas tes tug ib hmos tej tes tseem lwj ua ntsug ntag yog kev ntsej ntsug ua dlej ntsug puas yog? Kuv tsis yuam koj tab sis mas kuv has rau koj mas yog nws tseem, nws lees tsis tau nws cov kib txhuv mas yog nws tseem nyob no mas kuv yuav txhob txwm tuaj saib koj mas kuv yuav zuv zog kom nws tawm txeeb koj mus taag li taag li. Tawm txeeb twb tsis ntshai os. Has tas muaj Yexus ces koj tsis tau luj dlua Yexus ne, koj muaj peev xwm tawm txeeb Yexus ces koj ua tsis tau li os. Kuv lam twb tsis ntshai hab. Koj yeej tsis luaj Yexus ne. Kuv nyob na kuv has ntxum mej mus ntxeev tuam txeb hab. Koj mej tsis muaj cuab keev lug rau koj tug no peb tuam txeb koj tsis nkag nkag huv ne. Kuv twb txawj mus ua tsaug hab ne. Koj mus koj ua tsaug ne koj nkag nkag huv ne. Koj yuav tuaj nrau ti xaus xaus li xwb. Kiag ho. Yog li koj kaav koj yuav nrug peb mov tsaug no ces koj puas paub tias nyob kiag mas yuav nyeem nqe Vaj Ntu Kub twg mas? Leej txhum ces kuv txawj ntshai. Leej txhum ces koj txawj ntshai lawm. Yog leej txhum mas kuv lawv ntsuj mus los. Vim nws tsis tau lees cov kib txhum mej los txwv. Thaum kuv nov qeeb thaum mej txwv txwv quav ntsej hab ne, mej tau thaum kws kuv tawm txeeb mej, mej li mas ua hab ne yas. Kuv tsis ntshai, kuv tsis ntshai. Tsis ntshai hlo mas. Peb Peb hnub peb hmo tub tsis pais li, nyob txheej xyoo tub yog nyob li. Nyob ib xyoo hnab tub yog nyob li. Kuv tsis pub leeg hlo li, ntxhais nyob zos no kuv ntsa ntsoov. Ntxhais no txwv ne, tes koj kuv tuaj txwv ntxhais. Peb yuav hu pem tug tuaj thov tes koj yuav ntshai no. Koj hais caag kuv tsis paub, xyaav caag kuv paub tas. Xyaav li teeb xyaav li koj twb paub lawm koj. Paub, xyaav li tub paub tas. Tham tas luag txawj dab tsi lawm yus tub paub. Txwv ntxhais hlo li mas. Kuv ntxhais mas tab yog nyias thov, nyias leeg txwm Yexus zaam li kuv li ntxhais, yog Yexus tsis tau leeg ces kuv paub tas tas Yexus tsis tau zaam li. Yog nyias leeg no koj zaam tau puas? Yog nyias leeg mas tej zag ntxhais kuv tuaj hla tsis tshau no kuv tuaj ca tsov lawm los kuv ntshai hab. Koj hla tsis tshau, koj hla tsis tshau tuaj los koj? Kuv hla tsis tshau tab yog nws muaj tshum ces Yexus tsis zaam li ces kuv kuj tuaj tau hab mas. Kuv ntxhais, tab sis nplaj teb txuj kev txhaum txheeb tsheej yog kuv ua tus ntsuj ntxais ne. Nws tsis tau leeg no kuv tseem yuav ntsug hab le. Tus kem koj yog nws kev ntseeg tsis hov luj, tsis hov zoo es koj li thiaj li ntshaw ntshaw nws, koj thiaj li ua kom nws mus ua txhaum puas yog? Nws tshuav ob nyuag qhov koj hab nws. Ob nyuag qhov koj twb tsis tau ntsib ne. Tsis ntsib sab. Tshuav ob nyuag qhov koj mas yus xyaav mas yus tseem xyaav ntsug hab yus tseem ntshaw nws lub, muaj ntxub ntshaw nws hab ne. Yog nws twb ncig li dlev li npua ncig lawm ne mas thaum koj nws yuav ua txhaum luj kawg nkaus mas. Nws tab nws kwv dlej hab nrug luag caij tsheb li xwb nws twb tsis tau sis ncig sis nwj ne. Tsis tau tab sis kuj yog kev txhaum hab mas. Kuj yog kev txhaum hab los koj? Yog hab los. Ua li luag tej kws tsis muaj tsheb, luag ntav tsheb ces nrug luag tej txiv ces kev txhaum. Tes ntav txaj mas. Es nyias kawg yog nyias dawb caij mas. Nws dawb caij tes yuav muaj zaaj them koj los koj? Tes yog ib tsev tuab neeg li xwb, ib ntxeeg kwv tij li xwb, xwb paab li xwb tub txhaum. Tab sis ntuj tsis yog kwv tij ne. Tsis yog kwv tij kiag. Yog kwv tij Moob ces ib tug hlub hlub tus ces nws moog kuv taw ces moog tsis tau ces xwb paab tsis txhaum mas tej na. Kuv tsis nrug koj paub yog. Twb yog tej ko yog luag txuj kev paab lug huv ntaj teb na, koj ho tas txhaum no ces tsis paub li, tsis paub has me txhua yaam me twb yog koj has tas yog nws txhaum no ces twb yog koj has. Yog kuv has los mas. Koj has yog Tswv Yexus tsis pum nws qhov kev txhaum ne, koj saib tawm saib saib moog ne. Tswv Yexus twb pum lawm hab las ces. Peb noog Tswv Yexus, Tswv Yexus tsis tau pum no ne. Lub nplaj teb na daav taag npaum, ntuj tub nyob saud saib ntsoov, tau tub tau nyob txhij las. Tub tau nyob txhij, koj tau mus nyob txheej plaws na. Tau tub tau nyob txhij, yus tub muaj npaum pum lawm koj tseem tas zais. Koj zais tsis dhau kuv tus no. Thaum nyob pem haav quaj ntua koj tau mus zaum tsheej plaws? Tsis tau. Tsis tau hab. Kwv tuaj nyias ces thoob dlej ces txhum lawm hab los koj? Thoob dlej ces txhum hab mas. Thoob dlej koj tau nwj? Kwv thoob dlej lug nyias tsaws kwv, ib tug tsaws ib tug kwv ib chim mas txhum. Ib tug tsaws ib tug kwv yog kev sib hlub ces koj hlub kuv hlub koj ces koj ua tsis tau ces kuv paab koj tsaws rau saum koj nraum qaum koj kwv na es koj tsuas paab tsaws kuv kwv mas ces yog txhum los? Es yuav yog sib nwj sib nci lawm li txhum mas. Txhum, kuv tsuas nrug koj has ntau los qhov no yog nws tsis lees txim kuv tseem tsis ntshai mej. Has mas koj has tsis yeej peb mas koj tseem tsis kaam has lawm tsis nrug peb has ntau lawm. Mas yog nws nyob ib xyoos kuv tuaj nyob kuv ntshai. Thaum mej tseem ntshai li las. Kuv cia tsis yeej koj ces kuv mus tsev los. Koj yuav tsum mloog yawg tus lus dlua txhua lus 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 kuv tuaj sis, yog tus koj tus tuaj lus tsis ntau thaum, mas yuav tsum mloog yawg tus lus kuv tuaj sis. Has tas yog nws ua txhaum luj npaum li cas los coj nws txhaum nws yuav txhaum rau koj, nws coj nws txhaum nws tsav txim los tsav txim rau nws, nws tsav txim rau koj. Ua cas koj yuav mus nws txim lub txim los? Koj tsis txhob mus nws lub txim ces nws tau mus ua koj ne. Nws ua txawm yog nws ua xwb tsis yog koj ua ne. Dhau qhov koj mus yuav pes tsawg hnub li tag?